my salvation. Praise Him, praise Him. Lift up your voices and sing. Praise our God and our King. He has done marvelous things. Jesus, Jesus. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise the Lord. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise the Lord. Rejoice. Rejoice in the Lord, every nation. Praise Him, praise Him. Jesus is Lord of our salvation. Praise Him, praise Him. Lift up your voices and sing. Praise our God and our King. He has done marvelous things. His name is Jesus, Jesus. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. And praise the Lord. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him, everyone. Praise Him. And praise the Lord. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise the Lord. Rejoice in the Lord, every nation. Praise Him. Praise Him. Jesus is Lord of our salvation. Praise Him. Praise Him. Lift up your voices and sing. Praise our God and our King. He has done marvelous things. His name, Jesus, Jesus. Come and praise Jesus, Jesus. Praise the name of Jesus, Jesus. Yes is the name of Jesus. Every knee will bow and every tongue shall confess that He is the Lord. While the devil uses man to search for more power to control the earth, it continues to divide us from each other. But our God will always make a way, even in these last days. He's making miracles for you and me. So it's never too late to worship and have Jesus as your Savior. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship Believe in him, have faith in him, and you'll be saved. He is more than silver and gold. So declare his name freely with all your strength, mind, and heart. Let's worship. Purify my heart. Let me be as gold and ʻEiki, Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki fonua. Fakatapu ki he ongo faifekau, Faifekau Samson Lolo, kae ʻumaʻā Faifekau Pelikani Esau, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. ʻAtā moʻoku ke fakahoko atu ha talitali fiefia ʻi ha taha pē ʻoku ne angamaheni ʻaki ʻa e afea mai ʻa e polokalama ako lēsoni ni. Ha taha pē ʻoku ne toki afea ʻeni ako lēsoni ni. Ko e fakaʻamu ia pea mo e lotu ke hoko ʻa e vahevahe ni ko ha tāpuaki kiate kitautolu kātoa. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole kia Faifekau Samson Lolo ke ne tataki ʻa kitautolu ʻi he lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani, ʻa e ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki ki he faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu, ʻoku ʻi ai ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Mau lotu atu he houa fakakoloa ko eni, ko e ʻamanaki ke mau ako hoʻo folofola. Tangata pē kimautolu ʻEiki, pea ʻoku fakangatangata e meʻa ʻoku mau ʻilo, mo mau tānaki, mo mau aʻusia. Ka ʻi he tokoni mai ʻa e ʻAfiona ʻEiki, te mau lava fakakakato ai, ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina kotoa e kau fanongo, nau meʻa mai, pea tapa e kolope, nau meʻa pē mei ai ki he ako Tohi Tapu he houa ko eni, ʻoku mau lotu ke tuku pē ke aʻu atu. Pea ke hoko ko e tāpuaki ʻa e ako te mau tataki he pongipongi ni ʻEiki. ʻOku mau lotu ia fai tāpuekina Faifekau Pelikani Esau, pea foki ʻa Toketā Peni Fukofuka. Pea mo au ʻEiki he fatongia te mau fakahoko ʻi he houa ni. ʻOku mau lotu pē ia ke tuku pē ke vaka mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ka ʻi ai ha ngāue te mau fakahoko ʻEiki, tuku pē ke fakafoki atu e lāngilangi ki he ʻAlo tokotaha pē ia. Tali ʻa e mau lotu ʻEiki, ʻoku kole ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ongo tangata, ko e hoko e lēsoni e kuata ko eni, ko e lēsoni fakaʻofoʻofa moʻoni. Lēsoni ʻoku fonu hono tāpuaki ʻoʻoku. Tau ō mai eni ki he lēsoni fika 12. ʻI he kātoa e ngaahi lēsoni ko eni kuo hili, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou manatu ki ai. Fele pē meʻa ʻoku ou manatu ki ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou manatu ki ai ʻe taha. Ko e tānaki naʻe fai ʻe Malumaka he lēsoni eni kimuʻa, naʻe fai lēsoni ai pea mo Lopasi, mo Pelikani Esau, pea naʻe pehē ʻe Malu, vakai mai ki he matalaʻiʻakau ko ē ʻene fakaʻofoʻofa. Ka ko e matalaʻiʻakau ko ē kuo fou mai ia he, kuo alasi ia he angahala. Ka ke foki ki he kamataʻanga, pe te ke lava fakakaukauʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e matalaʻiʻakau ko eni. He taimi naʻe teʻeki ke ala ai ki ai ʻa e meʻa ko eni ko e angahala. Ko hono fakahoko ʻetau lēsoni, e meʻa ko e ako, pea mo natula. Ka tau aʻu mai eni ki he Sāpate he uike ni, pe naʻe fēfē nai e ngaahi meʻa ko eni kimuʻa ke alasi he angahala. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoatu ha faingamālie ʻe ua kiate kimoua. ʻE mo vahevahe mai ha kiʻi meʻa naʻa mo mahuʻingaʻia ai he lēsoni ʻe 11 kuo hili, ʻo tau aʻu mai ki he lēsoni ʻo e uike ni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo ʻosi muʻaki ngāueʻaki. Ka tā mo ko e faingamālie ko eni ke u kau atu ʻi he luluʻu fakakaukau ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Ko e kanokato foki e lēsoni ʻo e kuata ko eni, ʻa ia kuo tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono ua fakaʻosi. Ko e fakamamafa he ako fakakalisitiane. Pea ne mahuʻinga kātoa e ngaahi lēsoni ia kiate au, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku toe kiʻi mahulu ange. Koeʻuhi ko ʻeku sio ko ē ki he faʻunga ʻo e ako fakakalisitiane, pea mo hono kamata, ke kamata lelei ia pea mei ʻapi. Ka u nofo leva ʻo fakakaukauʻi, tā ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito pē, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ia ʻoku akoʻi ʻe he siasi, ʻo fakatatau pea mo hono tokāteline. Ka ʻoku totonu ke hiliō, ke hiliō he ngaahi moʻoni ko ia, ʻa e meʻa ʻoku akoʻi mai he lēsoni, ko e ʻofa. Maʻana manatu pē naʻe lēsoni naʻa tau ako ki ai kimuʻa naʻa ku lave ki he fakakaukau ko ia, ke pehē, ʻoku sai pē vahe 10 ʻi ʻAso, ʻoku sai pē hono akoʻi ʻa e ʻoua ʻe kai e meʻa tapu ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē naʻa tau, ko e moʻoni fakafolofola ia. Pea kapau ʻe fakamamafa ʻetau ako he ngaahi meʻa ko ia, ako fakakalisitiane he ngaahi meʻa ko ia, kae liʻaki e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga ia. ʻA ia ke fakamāʻopoʻopo ʻe au, kiate au mo e fakafeangai. Ko ʻeku lēsoni ke moʻoni, ko hono moʻoni kiate au mo ʻeku fānau mo hoku fāmili. ʻOku pehē ni, ke fakaloloto ʻa ʻeku tōʻonga moʻui mo ʻoku mali ʻi ʻapi, pea ke fakahāsino atu ʻiate kimaua ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakakalisitiane ʻi heʻema fakafōtunga ʻofa. Pea ko e ako fakakalisitiane moʻoni ia ʻi he fakafōtunga. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, Faifekau Samson. Mālō ʻaupito, kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kae tuku muʻa ke vahevahe ha kiʻi aʻusia. Pea ko hono moʻoni ʻo e ngaahi lēsoni kotoa pē ko e fakakoloa. Ka kiate au ʻe aʻu mai ko ē ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻi ai e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai pea u fakatumutumu ai he talanoa foki ko eni ki he ngāue. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku te fakahoko pe ko e ngāue ʻoku te ʻi ai, ʻoku ʻikai ko ʻete ngāue ʻa kita ia ki he tokotaha ko ē ʻoku te ngāue ki ai. Neongo pē ko ʻete ngāue ki ai kae puli ʻa kita ia, naʻe ʻave kita ki ai ko e foaki ʻa e ʻOtua ke te ʻi ai, fakahoko e ngāue. Pea tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga ngāue ia. ʻA ko e uike kuo ʻosi ia ko e mālie e talanoa ko ē ko Sīsū ia. Ko e tangata tumutumu taha ia ʻene ngāue. Ka ko e tangata tufunga pē ia. Ko e kiʻi tangata tufunga ia. Pea ʻomi leva ia kiate au e fakakaukau, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, pe ko e hā e faʻahinga ngāue ʻoku ou fakahoko ai. Malava pē ke u ngāue, tā ko e teuʻi ia, ko e tangata tufunga ia. Pea naʻe anga fēfē ʻa ko ʻetau fakakaukau fakaetangata, ʻikai te felāveʻi ʻana ia e tufunga pea mo e ngāue fakamisinale, mo e ngāue fakaʻevangeliō, mo e fakamoʻoni. Ka ʻoku tala mai ʻe he uike kuo ʻosi ia. Ko e ngāue ʻoku te fakahoko, ko e hā e ngāue ʻoku te fai, ko e foaki mei he ʻOtua ia. Pea ke te lava fakalangilangiʻi ai, te te lava aʻu atu ai. Ko Sīsū ia ko e tufunga. Naʻe ʻai mai leva kiate au, pea naʻa ku aʻusia eni, aʻusia he ako ko ē he uike kuo ʻosi. Ngā mo e kiʻi puipuituʻa naʻa ku ʻi ai. He kiʻi faiva vaʻinga naʻa ku ʻi ai. Pea ko e hā ʻene fakafelāveʻi. Ko e taimi ko ē naʻe ui au ko ē ko e ʻuluaki ui ki Fāhefa. Hanga he kolo ia ʻo fili au ke u faiako heʻenau kiʻi timi ʻakapulu. Pea ko e ʻomi pē eni. ʻIkai ke u teʻeki lavelave ʻiloa ʻe aha ʻene felāveʻi ʻe taha pea mo e ngāue ko eni ʻoku ou fakahoko. Naʻe hoko ia ke ʻomi e toʻutupu ki he lotu, nau hūfia ʻa Saione, pea fai aʻu atu ai. ʻA ko e meʻa pē eni ke tau fai ha meʻa. ʻA ia tā ko e feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ko e foaki ʻa e ʻOtua. Ko e pē ke puli ʻa tautolu ke tau fai ha ko e ngāue ko ia. Mālō ʻaupito pē. Mālō, mālō ʻaupito ongo faifekau e vahevahe lelei fekauʻaki pea mo e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa ki ai mo e ngaahi aʻusia. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he lēsoni fika ua fakamuimui taha ʻo e kuata. Pea ko hono ʻulu fakapālangi ʻoku pehē, Sabbath, experiencing and living the character of God. Sāpate, ko e fakatonu vaivai pē, fakatonu vaivai pē naʻa ku ʻi ai. Sāpate, ko e aʻusia mo moʻui ʻaki ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku huluhulu e lēsoni he uike ni pea mei he tohi ʻa Maʻake, vahe 2, veesi 27 mo e 28, tuku ke u lau, pea ʻoku pehē hono fakalea. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata, ka naʻe ʻikai ngaohi ʻa e tangata koeʻuhi ko e Sāpate. Ko ia, ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate foki. Ke u toe lau. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata, ka naʻe ʻikai ngaohi ʻa e tangata koeʻuhi ko e Sāpate. Ko ia, ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate foki. ʻI puipuituʻa nounou pē ʻo e lēsoni ni, ko e, ʻo e veesi ni, ko e kamata mai hono fakafehuʻia e paki uite ʻa e kau ākonga ʻa Sīsū. Ka tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻo kau ai pea mo e ʻalu ʻa Tēvita, pea mo e kau tangata ʻa Tēvita ʻo maʻu e mā, naʻe ʻikai ke tonu ke nau maʻu, he anga e maʻu ʻa e kau Siu. Pea fehuʻi ai he kau Siu kia Sīsū ʻo pehē ange ki ai. Pehē he kau Fālesi kiate ia, vakai, ko e hā ʻoku nau fai ai ia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua? Pea ko e tali eni ʻa Sīsū eni kiate kinautolu eni, ʻa e veesi ko eni naʻa ku toki lau. Ki heʻeku fakakaukau, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e Sāpate ke pōpula ai e tangata. Sai, ʻoku ou ngāueʻaki e foʻi lea ko e pōpula fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ia ke faʻifaʻiteliha e tangata ʻi he ʻaho Sāpate. Naʻe ngaohi mai e Sāpate ko e ʻuhinga ko e tangata. Pea ʻoku ou mālieʻia he veesi 28 he pehē, he ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki ʻo e Sāpate. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ko ē fakapōpulaʻi ʻo e kakai he taimi ko ia, ko e ngaahi lao ki he Sāpate, ka ko e ngaahi lao ia ʻa e kau Fālesi. Fakamanatu he ʻEiki kiate kinautolu, kau meʻa, Mou manatuʻi eni, ʻoku ʻikai ko homou Sāpate ke mou tala mai meʻa ʻoku ngofua mo e meʻa ke tapu. Ko e Sāpate ia ʻoku, ko au ʻoku ou pule ki he ʻaho ko ia. Keep your hands away from that day. That's my day. ʻA e ʻaho ko ia. Pea ʻoku mālie ia he ʻomai e lēsoni, heʻene hokohoko mai ko eni. He ʻoku hanga he lēsoni ia ʻi he uike ni ʻo ʻomai e foʻi ʻata mavahe ʻo e Sāpate kiate au. Naʻa ku nofo pē au mo e fakakaukau ko e Sāpate ke tuku ē, tuku ē, tuku ē, tuku ē, tuku ē, tapu ē, tapu ē. Naʻe faifai pē tatau vela ʻi heli. ʻOku ʻomai kiate au he ʻaho, he uike ni, ʻa e ʻata kehe, matasioʻata kehe ki he Sāpate. Ko e Sāpate ko e taimi ia ʻo e ofoofo. Ko e Sāpate ko e taimi ia ʻo e manatu. Ko e Sāpate ko e taimi ia ʻai e meʻa muʻomuʻa ke muʻomuʻa. Ko e Sāpate ko e taimi ia ke fakapalanisi ai ʻa e moʻui. Ko e Sāpate ko e taimi ia ʻo e fakataha ai ʻo e kāinga. ʻIlo ko e taimi ʻoku pehēʻi mai ai e Sāpate ʻo fakafua mai e Sāpate ʻo pehē, faingofua, matangofua kiate au, fakafoʻituitui, ke u sio ki he ngaahi tāpuaki ʻo e Sāpate. Pea ko e ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo e Sāpate, e uike ni ʻoku tau sio ki ai, ʻoku tau sio ai ki he ngaahi fakakoloa kehekehe ʻo e Sāpate. Tau ʻalu ʻi he ʻaho ʻuluaki. Ko e Sāpate, ko e taimi ia ʻo e ofoofo. It's a time to be astonished. Faifekau fakamolemole. Talanoa mai ange ki he fakatupu. ʻOku fakamatala ki ai ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki mo e vahe 2. Pea mo e fekau ʻo e Sāpate. Mālō ʻaupito, Peni Tupou ē, ʻa e ʻomai mālie mo kaunga tonu ʻa e talateu ʻo e lēsoni ko ē ki he uike ni. ʻOku ʻikai pē ke toe fehālaaki ʻa e fakamatala ʻoku ke fai hono ʻomai, hangē ko ē ʻoku hanga he kau faʻu lēsoni ʻo fakakaka kitautolu fanga fakatapu ha kiʻi step. Mei he uike ki he uike, ki he uike, ki he uike. Pea kiate au ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni naʻe ʻosi fakatoka mai pē mei he ngaahi uike kimuʻa, ke tau aʻu mai ki he tuʻunga. He ko e Sāpate ʻoku kau ia ha very sensitive fakakaukau ke talanoaʻi he lotu fakakalisitiane. He ʻoku lahi e ngaahi maʻu, lahi e ngaahi fakatonulea ki he Sāpate. Ka naʻe ʻosi hanga e lēsoni, ko kinautolu ko ē naʻe muimui mai heʻetau ako lēsoni ko ē ʻoku fai ko ē he uike kotoa pē, ʻosi hanga pē e folofola ia ʻiate ia ʻo fakatoka mai. Ke aʻu mai ki he uike ni, ʻoku palanisi pē ia pea ʻikai ke mata faingataʻa ʻa e taimi ko ē te tau talanoa ki he Sāpate. Ko e vahe ʻuluaki mo e vahe 2 ko Sēnesi fakatatau pea mo e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, ʻoku ne fakamatala mai e uike fakatupu. Ko e vahe ʻuluaki ko Sēnesi, ʻoku mālie ia lahi ʻaupito, ʻaupito ai hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e hokohoko e fakatupu mei he ʻaho ki he ʻaho. Ko e meʻa ʻoku tokanga ko ē ki ai. Ko e ʻuluaki vahe, ʻuluaki ʻaho ko ē ʻe tolu, ʻoku fakatupu ʻe he ʻOtua ia hotau māmani, ʻo fakateunga ʻaki ʻa ʻene fakakaukau, ko e ngaahi meʻa ʻe ʻomai ke fakanofo ki he ʻuluaki ʻaho ʻe tolu, he ʻaho ʻe fā ki he ʻaho hono ono. Fakatātā ko eni, ʻuluaki ʻaho, ko e vaheʻi e maama mei he poʻuli. Vaheʻi e maama mei he poʻuli. ʻAho hono ua, ko e vaheʻi e ʻatā, ʻa e ongo vai. Vai ʻi ʻolunga, vai ʻi lalo fonua. So ko e vaheʻi e ongo vai. ʻAho hono tolu, ko hono vaheʻi e mōmoa mei he vai. So ko e fakamatala pē eni e vahe ʻuluaki ko Sēnesi. Ko ʻene haʻu ko ē ʻaho ʻe fā, fakateunga leva ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ko ē naʻa ne vaheʻi he ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu. Ko hono fakatupu hotau māmani. Ko e mālie kiate au ʻoku ʻikai ke lava hoku ʻatamai ʻo makupusi ʻa e fakakaukau ko ia. Vaheʻi ʻa e poʻuli mei he maama. ʻAho ko hono fā, ʻuluaki ʻaho, ʻaho ko hono fā, fakateunga leva ʻe he ʻOtua e poʻuli mo e maama, ʻaki e ngaahi maama. ʻOku ʻi ai e laʻā, ʻoku ʻi ai e māhina, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fetuʻu. He ʻaho ia hono fā. Ko e ʻaho ko ē hono nima. Hanga ʻe he ʻOtua, koeʻuhi naʻa ne vaheʻi e ngaahi vai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu e manupuna ʻoku ʻi he ʻatā ia he ʻaho hono ua. Ke puna he ʻatā, ʻoatu mo e ngaahi ika pe ko e meʻa moʻui ʻo e tahi. Vai. ʻAtā pea mo e vai. Ko e ʻaho ko ē hono ono. ʻA ko e ʻaho ni, ʻaho ko ē hono ono. Fakatupu leva ʻe he ʻOtua naʻa ne ʻosi hanga ʻo toʻo e mōmoa pe ko e fonua. Ne ʻosi fakamohuku ia. Fakatupu leva ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi monumanu, manu totolo, pea mo e tangata. Sai, ko e meimei hanga pē he vahe ua ia ʻo ʻomai e meʻa tatau. Hanga pē he vahe ua ʻo ʻomai e meʻa tatau. Ka ʻoku fakamamafa e vahe ua ia, e fakatupu e vahe ua ia. Fakamamafa ia ko hono uho ʻona ia, ko e meʻa moʻui ʻoku ui ko e tangata pea mo e fefine. Pe ko ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea ko e meʻa ʻoku mālie lahi ai ko hono ʻomai ko ē vahe 2. Sio ki he fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua vahe 2. Kamata pē ko ē vahe 2 ia, veesi ʻuluaki ki he veesi 3 pehē ni. Naʻe pehē ʻa hono ngaohi ʻo ʻosi ʻa e langi mo e fonua mo hona nāunau kotoa pē. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, kuo fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngāue ʻa ia naʻa ne fai, pea ne tutuku ai ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne fai. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono fitu ʻo e ʻaho, mo ne fakatapu ia, koeʻuhi ko ia ia naʻa ne tutuku ai mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne fakatupu mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Kapau te tau fakatokangaʻi, ko e ʻaho hono fitu, ko e kakato ia e ngāue fakatupu ʻa e ʻOtua, he vahe ʻuluaki mo e vahe 2. Ka ko e meʻa fakamuimui taha ko ē he ʻaho ono, ko e tangata pea mo e fefine. Naʻa ke lava ki he talateu. Tā ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate. Pea ke sio he mahuʻinga ko ē. Ko e mahuʻinga ʻo e Sāpate, ko e ʻOtua. He ʻoku tala mai he fehuʻi ke fakafelāveʻi e fakatupu pea mo e Sāpate. Ke sio ki he taumamaʻo ʻa e fakakaukauʻi ʻe he ʻOtua ʻa e mahuʻinga ʻo e pele ʻofaʻanga ʻo ʻene fakatupu. Ko e kamataʻanga ko ē ʻo e tangata, ko ha Sāpate, pe ko ha ʻaho ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. Pea ʻoku tonu ke mahuʻinga ia kiate au heʻeku moʻui, ko ʻeku kamataʻanga mo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko hoku kamataʻanga ko e ʻOtua. He naʻe ngata pē tangata he ʻaho ono, ko e ʻuluaki meʻa ko ē ʻe feohi mo e tangata, ko e tō e laʻā he ʻaho hono ono, ko ʻene kamata mo e ʻOtua he ʻaho Sāpate, ʻi he feohi. Pea ʻoku totonu ke te hanga ʻo te rewire mo refocus ʻeku fakakaukau, ʻi he kamataʻanga ʻeku moʻui he uike kotoa pē. Tā ko hoku kamataʻanga ke u manatuʻi. ʻOku fakasāpate hoku kamataʻanga, pea ko e uho e Sāpate, ko e ʻOtua. Ko ia ē mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e faifekau Pelikani. Pea ko e hangē pē ko e ʻulu e ʻaho ko eni, ʻoku ofoofo, ʻoku fakaofo ʻa e taimi ko eni. Samson Lolo, fakamolemole. Vahevahe mai ange hoʻo fakakaukau felāveʻi pea mo e feohi ʻa ʻĀtama, ʻIvi, pea mo e ʻOtua, ʻi he ʻuluaki ʻaho Sāpate, pea mo e lēsoni ke tau ako mei ai kitautolu he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, Peni. ʻOku ʻikai fuʻu ke tau lea Tonga ʻo pehē ko ena. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Ka ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻatamai, he ko ʻetau foʻi lau konga pē eni ʻatautolu. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi mai ʻa e meʻa naʻe hoko. Ka kapau te tau hanga tui e sū ʻo ʻIvi pea mo ʻĀtama. Wow, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fakakaukau pe ʻe anga fēfē. Teʻeki ke hoko e angahala heni, ko e fuofua ʻaho eni. ʻUluaki Sāpate, ʻuluaki ʻaho kakato eni. Ko e ngaahi ʻaho pē foki ʻaho hono ono ia. Naʻe fakatupu e tangata ia. Ko hona fuofua ʻuluaki ʻaho eni, ke na spend ai, ke na aʻusia pea na mātā e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, naʻe lave ki ai foki ʻa e faifekau ia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua fakatupu e ʻaho ʻuluaki ua tolu, pea ne fakafonu e fā nima ono. Ko e fehuʻi. Ko e hā e meʻa naʻa ne fakafonu ʻaki ʻaho hono fitu? He naʻe aʻu ki ai ko e ngataʻanga ia ʻo e fakatupu. ʻOku very specific e ʻOtua ia, ko e taimi. Ke toka he lēsoni. Ko eni pē foʻi fekau ia ʻe taha ʻoku felāveʻi mo e taimi. Specific, ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ʻo Sihova. Specific. Pea ko e foʻi ʻaho ʻuluaki eni kia ʻIvi mo ʻĀtama. Ke na feohi ai. Ke na aʻusia ai ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻI he fanga monumanu, ʻi he ʻātakai. Imagine teʻeki ke angahala ia. Ke kiʻi matalaʻi ʻakau tatau pē, mo e fanga monumanu. Ka meʻa tēpū, naʻe fakafonu ʻaki ʻe he ʻOtua ʻaho hono fitu ʻa e hā? Fakafonu ʻaki ia, ia. ʻĒmeni. ʻA e ʻaho hono fitu. Pea ko e foʻi meʻa ke tau ofoofo ai. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomi leva eni. Tā ko e ʻOtua ʻe hōhoi mai ke fie feohi. Relationship. Pea mo e tangata. Te tau ʻeke fehuʻi ko eni. Ke ne fakatupu. Ko e hā hono ʻuhinga ʻe fie feohi mai ai pea mo au? Ka ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ia ʻe fakatupu. Pea ko e kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Wow, ʻena ofoofo, ʻena fakatumutumu. He ʻOtua ʻofa pehē fau. Ngaohi ʻa e ʻātakai naʻa ne ʻi ai. Kiate au, maʻaku, kiate au, ke u tokangaʻi kina pea mo e hā. Ka ko e fie feohi mai ʻa e ʻOtua pea mo ia, he foʻi ʻaho kakato, taimi. Naʻe tuku ai ʻe he ʻOtua, ʻosi e fakatupu, pea ne hanga ʻo tāpuaki, naʻa ne hanga ʻo fakatapui kiate au. ʻA ia ko e tāpuaki naʻa ke lave ki ai. Tā naʻe ngaohi, veesi 33, tā naʻe ngaohi ʻa e Sāpate ko e ʻuhinga ko e tangata. Ko e ʻuluaki tangata ia naʻe ngaohi ki ai he fakatupu. Ka ko ʻetau hanga fakalea ʻe Peni, ʻa e aʻusia pea mo e fakatumutumu ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻuluaki ko e fāmili. ʻUluaki fāmili pē naʻe faʻu ia ʻi ʻĪteni. Ua pē ki ai, mo e toe Sāpate ʻuluaki pē eni, fakahoko pē mo ia. Ko e ʻuluaki ʻaho eni ke na hanga ai ʻo aʻusia ʻa e ʻofa, mo e lelei, pea mo e masani, pea mo e haohaoa ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ha lea ai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakamatala. Mālō ʻaupito, ongo faifekau, ʻa e talanoa fakaloloto he meʻa ni, fakamolemole pē he kiʻi hū tuʻa kautaha ko eni. Ki he fakamatala ko eni ʻoku ou fanongo ai ʻe Tekimoua, ko e ngaahi meʻa naʻe fakafonu ʻaki, naʻe fakafonu ʻa natula, ko e ʻuhinga ko e tangata. Pea ʻoku tau haʻu foki eni ki he taimi ʻoku tau fai ʻetau ngaahi foaki meʻaʻofa. Pea naʻa ke talanoa mai ki ai ʻe Faifekau Samson Lolo ki he Sāpate ko e taimi. Pea kiate au ko e, this is another gift from God. Ko ha taimi, ko hangē ʻoku ne hanga ʻo ʻai ha kiʻi konga ʻo e ʻaho ʻe fitu, ko ʻene meʻaʻofa ia maʻaku ʻa e Sāpate. Ke u feohi ai mo ia. Man, pea ko e taimi ʻoku te sio ai kia kita, pea mo ha meʻaʻofa pehē kia kita ʻoku te, ʻio, ʻoku te ofoofo. ʻE fie feohi mai e ʻEiki kia kita. Tau hoko atu. Ko e tafaʻaki eni ʻe taha ʻo e Sāpate. Monday, time for rediscovery. ʻOku ou hanga ʻo liliu ia. Ko e taimi ke ke manatu. Ko e taimi ʻo e manatu. Fakamolemole muʻa Samson Lolo, ka ke vahevahe mai ange ki he mahuʻinga ʻo e Sāpate, ki he fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he toafa, pea ko e hā ʻa e ngaahi lēsoni te tau lava ʻo ako mei ai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Peni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomi he vahe 16 ʻEkisotosi. Manatuʻi foki ʻoku ʻalu e hisitōlia ʻIsileli, hū mai e angahala ia. Naʻa tau ako tautolu ko e kamataʻanga Sāpate pea mei he fakatupu. Specific ko e foʻi time, ko e Sāpate ko e foʻi time ia. Pea haʻu ai ʻo ne ui ia ʻe ʻĒpalahame. Ko e toki haʻu eni ia ke faʻu ke toki ai ha Siu. Ko ʻetau veesi 32 foki naʻe ngaohi Sāpate ko e tangata. ʻOku ʻikai ke pehē mai naʻe ngaohi ko e Siu. Pehē taha foki eni ko e Sāpate Siu. ʻIkai. Ui ia ʻe ʻĒpalahame mei he Kalitia. ʻO toki haʻu ia hoko mai ʻa ʻAisake, pea hoko mai ʻa Sēkope, haʻu ia matakali ʻe 12. ʻO toki hoko mai ʻo haʻu ai ko ē ʻa ʻIsileli ia. Pea nau ʻalu leva ʻo nofo pōpula, taʻu ʻe 430. ʻOsi e toʻutangata mo e toʻutangata, mole atu. Mole atu. Pea ko hono ʻomai ko eni kinautolu eni he vahe 16. Manatuʻi ʻoku teʻeki aʻu ia ki he vahe 20. Pehē foki eni naʻe toki fake fono ia he vahe 20. ʻIkai, ko e vahe 16 pē eni. Ko e ʻuluaki sivi ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko hono Sāpate. Pea ko e ʻasi ia ko ē he ʻEkisotosi vahe 16 veesi 14 ki he 29. Ko e mana ko eni. Ko e mana ko eni naʻa nau ʻeke, ko e hā e meʻa. Ko e hā e mana, ko e hā e meʻa. Pea toki lau, kapau te tau lau ʻa e veesi 14, 15, 16, ka ʻoku ou fie ʻomai ia ʻa e talanoa pē, ka toki lau. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo foaki e mana ʻi he pongipongi kotoa pē. Pea nau hanga ko e ʻoma ʻe taha, fakatatau ki he tokotaha. Kae fakatatau ki he tokolahi ʻo e fāmili. Pea haʻu ai ʻo aʻu ko ē ki he ʻaho ko ia hono ono. Pea veesi 22 pē, ne hoko ki hono ono ʻo e ʻaho, naʻa nau tānaki ʻo tuʻo ua hono lahi, hake ʻo e mā, ko e ʻoma ʻe ua ki he tangata pē taha. Pea naʻe haʻu e kau pule kotoa pē ʻo e kakai ʻo tala ia kia Mōsese. Pea naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko eni ia kuo folofola ai ʻa Sihova, ko e mālōlō ʻo e Sāpate māʻoniʻoni kia Sihova ʻapongipongi. Fitu eni ʻo e ʻaho. Ko e Sāpate ia mālōlō māʻoniʻoni kia Sihova ʻapongipongi. Taʻeʻaho ni ai te mou taʻo, pea haka ai te mou haka. Pea ko ia ʻoku toe hilifaki ia ki he ʻapongipongi maʻamoutolu. Pea naʻa nau fai eni. Ko e lolotonga uike, ko kinautolu ko ē naʻe tufi ko ē lahi, naʻe ʻuanga ia. Moʻoni, ʻuluaki, ʻa ia ko e ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu. Ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke nau fai ki he fekau, mafu ia. Ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē hono ono, naʻe fekau ke nau liunga ua. He ko e Sāpate heʻikai ke toe ʻilo ai ha mana ia. Ko e mālōlō ʻapongipongi. Tufa liunga ua ko ia, ko e mana tatau pē, ʻikai ke namuaʻa, pea ʻikai ʻuanga ia. ʻi he ʻaho Sāpate. Toe ʻalu pē niʻihi he Sāpate. Ko ʻenau taʻetui ko eni ko ē, ke toe tufi, ʻikai. Pea talaange ʻe he folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese. ʻI he veesi ko ē hono 29. Veesi 28. ʻE tuku ʻafē hoʻomou taʻefie tauhi ʻeku ngaahi fekau mo ʻeku ngaahi fono. Vakai ko e meʻafoaki ʻe Sihova ʻa e Sāpate kiate kimoutolu. Ko e fakakaukau ʻe Peni ko e ʻomai ko ē ke tau tolu ki ai ke tau ʻoatu mei he lēsoni ko eni. ʻUluaki, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tokonaki ʻetau ngaahi fiemaʻu he ʻaho kotoa pē. Ko e lotu ko ia ʻa Mātiu, foaki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai. Ko e foki pē foʻi fakakaukau ki he toafa, ki he mana ko eni, hono foaki ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻA ia leva ko e Sāpate leva ʻoku ne hanga fakamanatu kiate au, ʻō, ko ʻeku haʻu mei fē, pea mo e ʻOtua ʻo e fakatupu, ko ia ʻoku ne ʻaʻau niu ne tokonaki ʻeku fiemaʻu. Naʻa nau tauhi e ngaahi ʻotua tamapua. Fakatokangaʻi ko e holomui, pe ko e fakaholomui ko e tauhi ʻaitoli, ʻoku makatuʻunga ia he Sāpate. ʻIkai ke nau tauhi Sāpate, nau toe tauhi e fanga kiʻi ʻotua kehe. He ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e Sāpate, ko e ʻOtua ʻo e fakatupu, ko ia pē ʻoku taau ke fai ki ai ʻeku lotu, mo ʻeku hū. Ua, ʻoku ne toki hanga ʻe Paula ʻo pehē, ʻe hanga he ʻOtua ʻo tokonaki ki hoʻomou ngaahi fiemaʻu kotoa pē. ʻA ia ko e mana he ʻaho ki he ʻaho. ʻOku ne hanga fakamanatu kiate kinautolu ʻa e Mīsaia, Sione vahe 6 veesi 32. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai foaki ʻe Mōsese ʻa e mā ko ia mei langi kiate kimoutolu. Ka ko e foaki ia ʻe heʻeku Tamai ʻa e mā moʻoni mei langi. Talanoa ʻa Sīsū, ko e mana ko ē naʻe foaki. Ko au ia he ʻaho ni, kuo u hoko mai ko e mā moʻoni. ʻA ia ko e fakafoki pē ki he mana ko eni. Ko e pongipongi kotoa naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻohifo e mana. ʻOku talanoa e tangilaulau ko Selemaia. Ko e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku foʻou maʻu pē ia ʻi he pongipongi hono kotoa pē. Ko e toe sivi foki eni ʻetau loyalty. ʻEkisoto vahe 16 veesi 16. Ko e meʻa kuo fekau ʻe Sihova. Tānaki. Peni ko e mana eni naʻe toki hoko pē he Sāpate. Meʻa tatau pē, ka naʻe toki fakahoko mana ia ʻi he ʻaho Sāpate kotoa pē. Taʻu ʻe 40, foʻi mana ia ʻe fiha. Ko e feinga ʻa e ʻOtua ke fakafokifoki mai e fānau ʻa ʻIsileli, ke nau ʻilo, ko ia ko e fakatupu, ko honau ʻOtua, ʻoku mahulu atu ia he ngaahi ʻotua ko ē naʻa nau tauhi ko ē ʻi ʻIsipite. Ke fakafokifoki mai kinautolu. ʻA ia leva ko e Sāpate, ko hono siviʻi ia ʻenau loyalty pe ko hai ʻoku nau ʻeiki ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ko e fakaʻilonga ia ʻi tuʻa ʻo ʻenau commitment ʻi loto. He ko e Sāpate, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne hanga fakamanatu mai, ko e fakaʻilonga ʻoku mo hoku kakai, ke nau ʻiloʻi ko au Sihova, ʻoku ou fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. ʻA ia naʻe hoko ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea toki aʻu atu ki he vahe 20, toki toe hanga he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi ia. Ka ʻoku ou fie nofo pē he konga ko eni, te tau lava ia. Ko e Sāpate, ko e mana. ʻOku ʻi ai e mana ʻa e ʻOtua te ne hanga fakahoko maʻau pea mo au. Mālō ʻaupito e Faifekau Samisoni Lolo. Talanoa mai ko e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai he tohi ko ena ʻEkisoto vahe 16. Meʻa ʻoku ʻasi he veesi 33. Ka pē ko ena fakamatala ʻanenai fekauʻaki mo e tokonaki ʻa e ʻOtua. Ka ki he tokonaki ko eni naʻe fekau pea ʻoku ou lau e veesi. Pea naʻe fekau ʻe Mōsese kia ʻĒlone. Toʻo mai ha ipu, pea fakapito ʻa e ʻoma ʻe taha ʻi he mana ʻo lingi ia ki ai, pea hili ia ʻi he ʻao ʻo Sihova, ke tauhi maʻa homou ngaahi toʻu tangata. Kuo ʻosi mahino ʻaupito, ʻaupito. Ko e hokohoko atu eni e mana, veesi 35 ia naʻa ke toki talanoa mei ai, fekauʻaki mo e taʻu ʻe 40. Ka ko eni, ʻave eni ʻo hili, ʻi he maʻa homou toʻu tangata, ngaahi toʻu tangata, ko e ʻuhinga ke toki hala toʻu tangata ʻamui ʻo kai he mana ko eni, ʻikai. Ka ke nau sio ki ai, pea nau manatu. Pea nau manatuʻi ʻa e takihala ʻa e ʻEiki ʻi he kuohili. Pea mo hono fakamavaheʻi he ʻEiki ʻa e Sāpate ʻi he takihala ko ia. Mālō ʻaupito e tānaki e Faifekau. Faifekau Pelikani, fakamolemole. Ka fehuʻi ni au ki meimei personal, ē. Ka te ʻoatu pē kiate koe. Pelikani, ko e tamai koe pea mo e fānau ʻe toko ua. ʻE anga fēfē nai ʻa e fakafōtunga ʻa e Sāpate ki he talavou pea mo e finemui, ke na mahuʻingaʻia ʻi he Sāpate ʻo fakatatau pea mo e fakaʻamu ʻa Sihova? ʻOku ʻi ai nai haʻo founga ki ai? Mo e fakalea ʻe taha, Ko e hā haʻo tali ki ha talavou mo ha finemui ʻoku na pehē, man, te ke sio ʻaho taʻeoli moʻoni ko e meʻa ko e ʻaho Sāpate. Fai mo tō e laʻā ka tau hoko atu ki ha meʻa ʻe taha. Mālō ʻaupito. Pea ko e fehuʻi mahuʻinga. Ko e taimi eni ʻoku ou fakakaukau ai ko ē, this is when reality hit you the most. ʻI he taimi ako lēsoni. He ko e moʻoni ʻoku talanoaʻi ko ē ʻe Faifekau Samisoni. Ko ia. Ko e hangē hano toe, ko e foʻi ngāue ko ē he lea fakapālangi ko e rediscover. Ko e foʻi moʻoni naʻe toe feingaʻi ke toe ʻiloʻi, pe ke manatuʻi. Ko e moʻoni ʻo e Sāpate ʻikai toe veiveiua ia. Ko ia. Ko tautolu pē ʻoku tau hiki ʻetau fua mei he Sāpate. ʻOku fakafoʻituitui pē ngaahi founga tauhi fānau ia ko ē ke akoʻi ʻaki e fānau ke nau mahuʻingaʻia he Sāpate. Ka ko ʻeku tui eni ʻoku pehē ni. Kapau heʻikai ke mahino ki he tamasiʻi ia mo e taʻahine, ʻa e ʻuhinga naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua e Sāpate. Ko hai ʻoku ʻoʻona e Sāpate, mo e taumuʻa e Sāpate. ʻE hoko e Sāpate ia ko e fakamafasia ki he fakakaukau. He ke sio ko ē, he kapau heʻikai ke akoʻi ia ʻe he tamai pea mo e faʻē, pea mo e siasi ki he fānau, ke nau mahuʻingaʻia he moʻoni ʻo e Sāpate. ʻE hoko leva e Sāpate ko e meʻa ʻoku akoʻi pē ʻe he fānau mei heʻenau sio ko ē ki he toenga ko ē kāingalotu, pe ko e toenga ko ē. Ko e Sāpate ʻoku tapu ē. Ko e Sāpate ʻoku hangē ko eni ko ʻetau, ko e teʻeki ai ke lele, mo sio pē ke tau ke ako ko ʻetau fai. Teʻeki ai ke lele ko ʻetau tamasiʻi ke puke mai ha foʻi pulu. Ke tomo Sāpate. ʻOku tau ʻosi leipolo ʻe tautolu ia ʻa e faʻahinga tōʻonga fakafeangai ʻo e ʻaho, ko e fakafeangai māʻoniʻoni, mo e fakafeangai maumau Sāpate. ʻOsi ako ai pē e fānau ia. Kae mahino fēfē nai, hangē ko e meʻa naʻa tau kamata ke tau lēsoni ko ē ʻaho ni. Ko e Sāpate, ko hono ʻEiki, ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau te tau toki, neongo toki lava e lēsoni, ka ʻoku ou feinga eni ke mahino kia tautolu. Kapau te tau manatuʻi ko e kamataʻanga talateu e lēsoni. Talateu e lēsoni ia he paki uite ʻa Sīsū ia mo e kau ākonga, he ʻaho Sāpate. Ko e fuʻu meʻa ia ʻoku ʻikai ke fai he ʻaho Sāpate. Ka kapau te tau mahinoʻi ko e Sāpate ko hono ʻEiki ko Sīsū. Heʻikai ke mafasia ʻetau fakakaukau. ʻA ia ʻoku pehē ni. Ko ʻeku akoʻi ʻa ʻAmelia mo ʻIlai, ke na hanga mahuʻingaʻia. Ko e ʻOtua ʻe fakamuʻomuʻa he meʻa kotoa pē ʻoku na ngāue ki ai he ʻaho Sāpate. ʻOku te toki lave ki he tohi ko ʻi he konga taha ʻi he lēsoni, ʻi he kosipeli. He taimi ko ē naʻa ke kiʻi lave, mahino ke lave mai ʻanenai he kamata ke kai ʻe Tēvita e mā he fale fehikitaki. ʻOku ʻikai ke ngofua foki ke kai ʻa e taha e mā. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻe kai ʻe Tēvita, ko ʻene fiekaia. Ka ʻoku ʻi ai e taha ʻo e veesi ʻoku pehē. Ke mou ʻilo mai, naʻe faʻifaʻiteliha e kau taulaʻeiki ki heʻenau ngāue he fale fehikitaki. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga naʻe faʻifaʻiteliha, ka ʻoku ʻuhinga ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai he fale fehikitaki, ko e meʻa ia ʻa Sihova. Pe ko e hā e ngāue ʻoku te fai maʻa Sihova, ke fakaongoongoleiʻi ʻa Sihova. ʻOku totonu ke mahuʻinga ki he tamasiʻi mo e taʻahine. Ko e mōtivi ʻo ʻete meʻa ʻoku fai he ʻaho Sāpate, ke fakaongoongoleiʻi ʻa Sihova. Pea faingofua pē ʻaho Sāpate. Heʻikai ke faingataʻa. Pea ko e founga ia ʻoku ou ngāueʻaki ki he tamasiʻi mo e taʻahine. Mālie lahi. Ko hono feingaʻi ʻa ʻIlai ke ne mahinoʻi, ko ʻene meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai he ʻaho Sāpate, ko hono fakalāngilangiʻi ʻa Sihova. Neongo te toki leipolo ʻe kita ko e hā e meʻa ko ia. Ka ʻoku totonu ke, he ko e, ʻa ē naʻe lave ki ai ʻa Sione ʻanenai, ko e fakahā ia ʻo ʻete ʻofa ko ē kia Sihova. Pea kapau ko e ʻamanaki ko ē ke u fai e faʻahinga fakakaukau ko eni, te ne tuku hifo ai ʻa e ongoongo lelei ʻo Sihova, pea te ne maumauʻi e Sāpate. Ka neʻineʻi ke talafefeka mai e Sāpate ia. Tauhi ia ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻuhinga ke ʻoua naʻa te tuku hifo ʻe kita ʻa e ongoongo lelei ʻo Sihova. Ko e kiʻi tānaki maʻu pē ʻoku ou ʻomai ki heʻeku tauhi fānau. Ko hono ʻuluaki, akoʻi ke nau ʻiloʻi, ko Sīsū ko e ʻEiki e Sāpate. Ua, ko e hā e taumuʻa e Sāpate naʻe fakatupu ai. Pea naʻe lave ki ai ʻanenai. Taimi ʻoku te manatuʻi ia ko e Sāpate naʻe fakatupu ia ki he feohi ʻa e tangata mo e ʻOtua. Mani, ko e vao atu ʻete moʻui. He ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻete feohi mo hoto fāmili, ka ko e tumutumu ʻete feohi mo e ʻOtua. Ka ko e ngaahi fakafeangai ko ē he Sāpate, ko e ngaahi fakafeangai ko ē ʻo hoto fāmili he Sāpate, ʻe tatau pē mo e taumuʻa. Ko e kiʻi tānaki pē, mālō. Mālō ʻaupito e faifekau. Ka tānaki, ʻoku ou manatuʻi pē fekau naʻa tau lele atu ki he kiʻi birthday naʻe ʻi ai e Kuini ʻo Tonga. ʻO hangē ʻoku tau teuteu maau, ʻoku ʻikai ke tau takatuʻu holo he feituʻu ko ia. Ke te manatuʻi ko e ʻaho ni, ko e ʻaho mavahe. ʻA e ʻaho ni. ʻOku fakamālohi fekau hoʻo ʻomai e laumālie ʻoku tau fai ʻaki e ngāue ni. Ko e laumālie ʻoku tau siofi ʻaki e Sāpate. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, pea ʻoku tōnounou ʻaupito, ʻaupito ʻi hono akoʻi ʻo e laumālie ʻoku te tauhi ʻaki e Sāpate. Ka ʻoku tonu pē ke fakamanatu he taimi hono kotoa pē. Tau hoko atu. Mālō e vahevahe ʻo tangata. Tau hoko atu. ʻAho Tūsite eni. Fakapālangi ʻoku pehē hono ʻulu. Time for learning priorities. Fakatonga vaivai pē ki ai. Taimi ʻa e meʻa ʻoku muʻomuʻa, ke muʻomuʻa. Talanoa mai ange, Pelikani, fakamolemole, ki he taimi ʻoku vakai mai ai ʻa Sihova ki heʻetau taʻefakaʻapaʻapaʻi ʻa hono ʻaho tapu. Pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku te tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito, tākiekina kitautolu ʻi heʻetau ako lēsoni. Ko e talanoa ko ē ʻo e konga ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻoku nofo ia he tohi ʻa Selemaia 17, veesi 19 ki he 27. Pea ko e talanoa mālie eni ia he ko e lea tonu eni ʻa Sihova. Hono ʻoange ki he palōfita ʻa e ngaahi meʻa ke fai, mo e ngaahi meʻa ke ʻoua ʻe fai. Tautefito ko e fakahinohino, ʻoku ʻi he kosipeli e fakakaukau ko eni ʻoku pehē. ʻE faingofua ange ki he kāmeli ke hū he mata e hui ʻi ha feinga ʻa e tangata maʻu koloa ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko e ngaahi matapā ko ē ʻo Selusalema, naʻe ui ko e ʻai ʻo Tanito. Pe ko e mata e hui. Ko e fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe Sihova ko ē ʻia Selemaia ke tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOua naʻa hū mai ʻa e fefakatauʻaki ki Selusalema he ʻaho ʻo e ʻOtua. He te ne toʻo ʻe ia ʻenau fakakaukau mei he tokotaha ʻaʻana e Sāpate. Ko hono fakangofua, naʻa ku ongoʻi ʻaupito, ʻaupito ʻa e kamata ko ē talanoa ko ē ʻanenai ko ē ʻetau pehē ko ē, sio ki heʻetau taimi ko ē naʻa tau lele atu ʻo fakahoko ʻa e kiʻi birthday pe fatongia naʻe ʻi ai e Kuini ko Tonga. Fatongia ʻetau fakafeangai. Naʻe ʻikai ke tau, ko ʻetau taʻalunga ʻoku fiefia, ʻoku fiefia tautolu ka naʻa tau very aware ʻaupito, ʻaupito, ʻoku present ai ʻa e Kuini ʻo Tonga. Sio ko e foʻi meʻa pehē naʻe feinga ko ē ʻOtua ke tala kia Selemaia, ke tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Mou manatuʻi hoku ʻaho. Sabbath is for me and it's about me. Pea ko ʻetau ngāue ko ē ke fai he ʻaho ko ia, manatuʻi, ke tau conscious ʻaupito, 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 ko e ʻaho ia ʻo Sihova. Sio ki heʻetau meʻe, sio ki heʻetau fiefia. Naʻe somewhere in our mind, the Queen, ʻoku ʻi ai e Kuini ʻo Tonga. Ko ʻetau hoko tautolu ki he ʻaho ko ē, ki he tokotaha ko ē haʻana ko ē Sāpate, ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu ia. Ngalo ia ʻia tautolu. Pea ko e ʻuhinga e fakahinohino fefeka ko ē naʻe fai ko ē ʻe Selemaia. Venitupou, te u lau atu pē veesi 27, ē. Mo ka tau lau atu veesi 27, ʻo e vahe 17. Pea ka ʻikai te mou fanongo kiate au ke fakahaohaoa ʻa e ʻaho tapu, pea ʻoua naʻa fua ha kavenga, ʻo hū mo ia ki he ngaahi matapā ʻo Selusalema ʻi he ʻaho tapu, pehē te u toki tutu ʻa e afi ki hono ngaahi matapā, pea ʻe fakaʻauha ʻaki ia ʻa e ngaahi fale fakaʻeiʻeiki ʻo Selusalema, pea ʻe ʻikai ʻaupito tāmateʻi ia. Man. To me, this is hard. Ke ʻomai mei ha ʻOtua ʻoku ʻofa. Ka ko e puipuituʻa ʻo e fekau ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. Make me number one. Ko e haʻu ko ē ki he Sāpate. Ko e meʻa ko ē ke tau fai he ʻaho Sāpate, ke ʻoua naʻa ne toʻo ʻetau tokanga mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai toe ha taumuʻa ia hono fakaava e matapā ko ē ʻo Selusalema. Naʻe fakaava ke hū atu, hū mai e kau fefakatauʻaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hū mai, hū atu ai e kau fefakatauʻaki, ʻoku ʻikai ke nau fakakaukau nautolu ki he ʻOtua. ʻOku nau fakakaukau nautolu ki he fakatupu koloa. ʻOku nau fakakaukau nautolu ki honau ngaahi fāmili. Talamai leva ʻe he ʻOtua ia, For once, stop all of that. Rediscover. Manatuʻi au. Time for learning priorities. Fika ʻuluaki au he ʻaho Sāpate. No one else. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga mai ʻOtua ia te u tutu pē moutolu ke mou velevela pē ke mou ʻau. ʻIkai, naʻe ʻuhinga mai ʻOtua ia, ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻia koe. Mahuʻingaʻia muʻa ʻia au. Amen. He kuo u ʻosi hanga ʻe au ʻo fakafonu, ko eni, sio ko heni, ko e foʻi meʻa naʻe lave ki ai ʻa e faifekau ʻanenai. Ko taimi. Kuo ʻosi fakafonu ʻe he ʻOtua ia e Sāpate ʻaki e taimi. Maʻa hai, maʻa e tangata. Tau maʻu ʻe tautolu e ʻOtua he ʻaho Sāpate kakato. He's going nowhere. He's there. Please choose to be with me. He taimi ko ia, ko hotau taimi. Amen. ʻI fakakaukau ia mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Ke ke toe tānaki naʻa ku maumauʻi, maʻopoʻopo mo fakaʻofoʻofa. Mo e fakalaumālie e tānaki. Faifekau Samisoni, fakamolemole. Talanoa mai ange ki he taimi ʻoku tokangaekina totonu ai ʻa e ʻaho tapu ʻo Sihova. Ko e hā ʻa e lau ʻa e palōfita ko ʻĪsaia? Mālō ʻaupito Peni. Kikite foki ʻa ʻĪsaia kimuʻa ia hono ʻave pōpula ko eni ʻa Siuta pe ko ʻIsileli ko eni ko e tuku pōpula. Ka ko e meʻa tatau naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. Ka hoko ʻa Selemaia, lolotonga ia, ngāue ʻa Selemaia ʻo aʻu ki he lolotonga ko hono ʻave pōpula. Naʻe kau ai e Sāpate, ko e ʻuhinga ko eni heʻenau maumauʻi. Ka ko e fakatokanga ko eni ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ia. Ko e veesi ʻuluaki, veesi pē 14 eni. ʻOku ou fie lau atu e veesi 13 mo e 14. Kapau te ke taʻofi ho vaʻe ʻi he ʻaho tapu, pea ʻoua naʻa fai ki ho loto ʻi hoku ʻaho māʻoniʻoni. Pea ke ui ʻa e ʻaho tapu ko e fakafiefia, ko e ʻaho māʻoniʻoni ʻo Sihova, ko e ongoongolelei, pea fakaʻapaʻapa ki ai, ʻo taʻe fai ki ho ngaahi hala, ʻo taʻe fai ki ho loto, pea taʻe lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻaʻau. Pehē te ke toki fiefia koe ʻia Sihova, pea te u ngaohi koe ke ke heka ʻi he ngaahi potu māʻolunga ʻo māmani, pea te u fafanga ʻaki koe ʻa e tofiʻa ʻo Sēkope, ko hoʻo tamai. He kuo folofola pehē ʻa e fofonga ʻo Sihova. Ko e ʻuluaki veesi ko ē ka he konga ko ē kimuʻa. Kuo nau polepole ʻa ʻIsileli heʻenau lotu mo ʻenau ʻaukai. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai ko e meʻa naʻe finangalo ki ai e ʻOtua. Kuo nau tauhi ʻe kinautolu ia hangē ha foʻi ritual. Hangē pē ko ha foʻi kātoanga pe ko ha foʻi ouau. Ka hili ko ia ko e tōʻonga moʻui ʻanautolu, kehekehe ʻaupito. Nau kei tāpalasia pē kinautolu, ʻa kinautolu ʻa e masiva, nau tāpalasia mo kinautolu naʻe ngāue ki ai. Ke tala e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku mou pehē ko ha faʻahinga ʻaukai ia ʻoku ou fiemaʻu? ʻIkai. Ko e ʻaukai ʻoku ou fiemaʻu au, ko e tōʻonga moʻui, ko e loto, ko e moʻui ʻaki, ko e aʻusia tāpuaki. ʻOku ʻikai foki ke lahi ha meʻa ʻoku māʻoniʻoni he folofola. Talanoa folofola, mou māʻoniʻoni he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ka tautolu. Ko e vahe 10, māʻoniʻoni kia Sihova. Kau ai pē mo e Sāpate, specific, māʻoniʻoni kia Sihova. Ko e hā? Ko ia pē naʻa ne hanga ʻo fai hono fakamāʻoniʻoni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tangata ia te ne toe lava fakamāʻoniʻoni e ʻaho ko eni. Feʻunga ʻānoa pē ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sihova maʻana. Fakatapui, fakamavaheʻi ʻa e ʻaho. Pea ko eni pē foki e foʻi time, specific time. Pe te tau ui ko e hā, ko e feʻunga pē ko e Sāpate, ko e ʻaho ia hono fitu. Ka ko eni, ko e hā e meʻa ke muʻomuʻa? ʻOku tala mai ʻe he ʻOtua ia, ke muʻomuʻa ʻoua naʻa ke fai ki he loto ʻoʻou, mo e anga hoʻo fakakaukau, ʻi hoku ʻaho māʻoniʻoni. Pea ke ui e ʻaho tapu pe ko e ʻaho Sāpate, ko e fakafiefia. Mahalo pē naʻa tau hoko ia ko e ʻaho pōpula, pe ko e ʻaho lahi e kavenga. Naʻa tau fakamamafa tautolu he do's mo e don'ts. Ha meʻa ke fai, ha meʻa ke tuku, ha meʻa ke tuku, ʻoua, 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 ʻoua. Kae ngalo kitautolu ko e uho ko eni Sāpate, ko e ʻofa, ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Ko e hā leva ʻatautolu ia ko ē ke fai? Tala mai eni ko e tāpuaki. Kapau te tau hanga ʻo fakamāʻoniʻoni mo fakaʻapaʻapa, ʻo taʻe fai ki he ngaahi hala ʻoʻoku. ʻA ia ko e feilaulau ʻi hifo au. Mo tuku e ngaahi fiemaʻu ʻaʻaku. Pea ko e folofola eni ʻoku pehē mai, te u ngaohi koe ke ke heka ʻi he ngaahi potu māʻolunga ʻo māmani. Ko e Sāpate, ko e tāpuaki ia. ʻOsi feʻunga pē tāpuaki ʻoku hanga ʻe he ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tāpuaki ʻe he ʻOtua, that's it. Kae ʻoua leva kuo ne hanga ʻo toʻo mei ai. ʻA ia ko e pole kia au. Pe ʻoku ou hanga leva, pe ʻoku ou fiemaʻu e tāpuaki, ke u kiʻi ʻahiʻahi. Ko e talamai, ko te ne hanga tāpuaki, te ne hanga ʻave koe ki he tumutumu ʻo māmani ke ke heka ai. Pea te ne fafanga koe tofiʻa ʻo Sēkope. ʻA ia ko e tāpuaki ʻoku maʻu he Sāpate. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke u fai ke u maʻu e tāpuaki. Kuo ne ʻosi hanga ʻe ia e tāpuaki he ʻaho ko eni. Kiate au ia ko e fakafiefia. ʻA ia foki ʻetau aʻu ki he Sāpate ko ʻetau palani. He naʻe teuteu ia, naʻe tokateu ia e fānau ʻIsileli he toafa. Naʻe teuteu ki ai. Ki he palani ki he Sāpate. Ke hoko e Sāpate ko e fakafiefia. ʻOku ʻikai ke ʻave ʻetau loto mamahi ai. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau feohi mo ia. He is there, our creator. Ko ia naʻa ne fakatupu au. Pea ʻoku ne ʻomi e tali ko eni pē. Ko ʻeku haʻu mei fē. Ko e hā ʻoku ou ʻi heni ai. Ko e ʻai ke u ʻalu ki fē. Foʻi fekau pē eni ʻe taha. ʻOku ne hanga fakamahino mai. Ko e fakatupu au ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke te tānaki ʻe Samisoni ki hoʻo fakamatala. Fekauʻaki mo e totonu mo e tokangaekina ʻo e ʻaho ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻi he ʻuluaki foʻi laine pē ko ē, ʻAisea vahe 58 veesi 13 ʻoku pehē. Kapau te ke taʻofi ho vaʻe ʻi he ʻaho tapu. Foʻi konga pē ko ia. ʻOku ʻikai ko e toki ʻasi eni ha veesi ʻoku fekauʻaki ai e vaʻe mo e tapu. Ka ke fakakaukau ki he tohi ʻa ʻEkisoto vahe 3. Naʻe pehē ai ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Toʻo ho topuvaʻe, he ko e potu ʻoku ke tuʻu ai, ko e kelekele ʻoku tapu. ʻOku ʻi ai pē lea ʻoku ʻalu holo ko e tā mo e vā. Ko e taimi naʻe talanoa ai ki he kelekele ʻoku tapu, ko e talanoa ai ki he vā, ki he tā, sorry, ki he vā. It's a space, ko e feituʻu ʻoku tapu. Ko eni ia, ko e taimi ʻoku tapu. Ko e foʻi mahino ko ē, ʻa ia ko ē naʻe manavasiʻi ʻaki ʻe Mōsese, naʻe fakatalanoa ki ai e faifekau ʻanenai, fekauʻaki ʻoku ʻi he kelekele ʻoku tapu. Ko e foʻi mahino tatau pē ke tau maʻu, he taimi ko ē ʻoku tau hūfia ai, ʻa e taimi ʻoku tapu, ʻa e Sāpate, ko e taimi ia ʻoku tapu. Ko ʻene ʻalu ko ē ke ʻosi ko ē ʻa e ʻaho Sāpate, pea ko e hangē ko e ʻalu ko ē ke tau ʻiteʻita. ʻOku ʻikai ke toe, ko e malimali ko ē naʻa tau kamata ʻaki e Sāpate, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ʻa e malimali ē ko ia, he efiafi mahalo kiʻi fulahi kai he hoʻatā Sāpate, pea haʻu ai pea mo e femohea. Mālō ʻaupito, ʻaupito. ʻAi e meʻa muʻomuʻa ke muʻomuʻa. Hoko, ʻa hono hoko. Time for finding balance. Ko e taimi ke fakapalanisi ai ʻa e moʻui. Talanoa mai ange, Faifekau Pelikani, ki he taimi naʻe fehangahangai ai e ʻEiki ko Sīsū pea mo e kau taukei folofola ʻi hono ʻaho, felāveʻi pea mo e founga totonu ʻo e tauhi ʻo e Sāpate. Mālō ʻaupito e Toketā mo e Faifekau e fakamaama mo e tākiekina ʻetau ako. Pea, Pāpātā, te u hanga fakatokangaʻi e hikihiki fua ʻo e ʻaho. Naʻa ku lau ʻanenai ke hikihiki tō ʻa e ako lēsoni he uike ki he uike. Ko e aʻu mai ki he ʻaho ni ia, ʻoku hikihiki fua pē ʻaho. So ke aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻaho ni hono tolu, ʻaho Pulelulu eni. Talamai he ʻaho Pulelulu ia, taimi ke kumi ke fakapalanisi. ʻA ia ʻoku fakamahino mai ia ko e lolotonga ko ē ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho hono ono ʻoku taʻepalanisi e moʻui ia. And I praise God for the Sabbath. This is when I must stop, not pause, stop. Mālie. And find balance. Ke fakapalanisi au mo hoku fāmili, ke fakapalanisi au mo hoku siasi, meʻa tēpū, ke fakapalanisi au mo hoku ʻOtua. Pea kamata ko ē ʻo e fakakaukau, ʻoku ʻomai he ʻaho ia ko eni, ʻa e vahe ua ke fai ki ai e sio. ʻUluaki ko Mātiu vahe 12, veesi 1 ki he 13, ua ko Luke vahe 13, veesi 10 ki he 17. Ka ko e context ko ē ʻo e ongo foʻi talanoa ʻoku tatau pē ia. Ko hono fakafehuʻia ʻa Sīsū mo e kau ākonga, heʻenau fai e meʻa ʻoku mata ʻoku tapu he ʻaho Sāpate. Kae hangē ke sio e kau Fālesi, kuo fakangofua ia ʻe Sīsū. Kuo fakangofua ia ʻe Sīsū. Te u kiʻi lave nounou pē ki he fakakaukau ko eni, ʻa ia ʻoku ʻasi ʻi he lēkooti, te u sio ki he veesi 9 ki he veesi 13. Te u feinga pē ke u toʻo vave pē ongo tangata. ʻOku pehē ni. Pea kuo ʻalu ia mei ai pea hū ia ki honau fale lotu. Pea vakai naʻe ʻi ai ʻa e tangata kuo mate hono nima, pea nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻOku ngofua ke fakamoʻui ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate? Koeʻuhi ke nau fai koviʻi ia. Pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, Ko e tangata fē ʻiate kimoutolu ʻoku taha pē ʻene sipi, pea ka tō ia ki he luo ʻi he ʻaho Sāpate, ʻe ʻikai te ne puke ia ʻo toʻo hake? Sio ki he fakaʻofa ko e fakakaukau. Manatuʻi naʻa tau ʻosi haʻu tolo ʻanenai he fakakaukau ko ʻanenai. Manatuʻi ko e ʻaho ni ʻoku nofo he fakapalanisi. Masiʻi, te ke fakapalanisi fēfē ho loto, ʻene pōngia hoʻo sio ki hoʻo kiʻi sipi ʻoku ʻi he luo, he fuʻu ʻaho Sāpate, te ke tuʻu pē ʻo sio ki ai, ʻoku palanisi fēfē ai hoʻo fakakaukau? Sio ki he fehuʻi. ʻOku sio ʻa e tangata mei he tafaʻaki ko ē ʻo e tapu ē. Ka ko e uho e Sāpate ko e fakamoʻui, ko e meʻa ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sīsū. Amen. Ko hono uho ko e fakamoʻui. Sai, te u ngata he foʻi talanoa ko ia, kau kiʻi ʻalu ange ki he talanoa ko ē he tohi ʻa Luke. Manatuʻi naʻa tau pē te nounou. Ka ʻoku mahuʻinga ia he foʻi konga ko eni. Fanongo mai kau lau atu foʻi konga ko eni naʻa tau ʻosi lau, meʻa naʻa tau ʻosi lau atu ki ai ʻanenai. Veesi 5 pē ʻoku pehē, Naʻe ʻikai te mou lau ʻi he fono, ʻoku faʻiteliha ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he fale lotu lahi, ʻa ia ʻoku kovi ke fai ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate? Masiʻi, hangē ni kuo conflict e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Tā ko e ʻi ai e kakai ʻoku totonu ke nau faʻifaʻiteliha pē nautolu heʻenau ngāue. Tā ko au ia faifekau totonu ke faʻifaʻiteliha pē haku meʻa ʻoku fai he Sāpate. He ko e talamai ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai te mou lau ʻi he fono, ʻoku faʻiteliha ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he fale lotu lahi, ʻa ia ʻoku kovi ke fai he ʻaho Sāpate. ʻA e haʻu ko ē taulaʻeiki ʻo tafi ko ē puipui. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe fai ai ʻe he taulaʻeiki, ʻa ia ʻoku ne fai he ʻaho Sāpate? ʻUluaki, ko hono fai ia ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻOtua. Ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻOtua. Mou sio, ko e Sāpate pē, toki pehē leva ʻe Sīsū, ʻa ia naʻe haʻu ko ē ʻetau veesi tefito. Ko e Sāpate naʻe ngaohi ia maʻa e tangata. ʻOku mālie ʻi he meʻa naʻe lave mai ʻe Samisoni ʻanenai he tohi ʻa ʻĪsaia. Fakamāʻoniʻoniʻi hoku Sāpate, pea ko e ʻaho ia ʻo e fakafiefia. Masiʻi, kapau ko e Sāpate ko e ʻaho fakapōpula kiate koe, pea ke fai mai ʻo toe rediscover e foʻi moʻoni ʻo e Sāpate. Kapau ko e Sāpate ko e ʻaho ʻoku ne hanga fakapōpulaʻi hoʻo moʻui, please find balance ki he ʻaho Sāpate. He ʻikai ke lava maʻu e palanisi ʻo e Sāpate, kapau he ʻikai ke uho hoʻo tauhi Sāpate ʻia Sīsū Kalaisi. Amen. ʻOsi au nounou ako, ʻosi au nounou ako. Nounou ʻa ʻoua, mālie. Vahevahe mai ange ki he ʻuhinga, Samisoni Lolo, ʻo ʻetau veesi tefito. Pea ko e hā leva e founga ʻoku totonu ke tau sio ʻaki ki he tauhi ʻo e Sāpate? ʻOku ʻi ai pē naʻa ke lave ko ē ki he kamataʻanga, ki he puipuituʻa ko eni, Maʻake, ʻetau veesi tefito. ʻOku ou fie ʻomi pē au ia ki fakatokangaʻi ange ʻi he veesi tefito, he naʻe ngaohi ʻa e Sāpate ko hono ko e tangata. Ko e foʻi lea ko eni ko ē ʻoku ngāueʻaki ki he tangata heni, he lea naʻe tohi ai ko e anthropos. ʻOku tau maʻu mei ai ʻetau foʻi lea ko e anthropology. Ko e ako ki ha tangata. Ē? ʻA ia ko e maʻu ia mei he foʻi lea ko eni. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhinga ko e Siu. ʻOku ʻikai ke pehē mai e veesi ia. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhinga ko e Siasi ʻAhofitu pe ko ha toe meʻa. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhinga ko e tangata. Foki eni ia ki he ʻuluaki fakatupu pē. ʻIvi pea mo ʻĀtama. Ne mai e. Pea ko e veesi 28 leva. Ko ia ai. Ko ia ai, ko e conclusive, connective. Ko ia. Wait. He ʻikai ke tau toanga pē tautolu, ko ia ai. Ko e foha e tangata ko e ʻEiki e Sāpate. Faʻa ngalo ʻe tautolu, ko e fakaʻuhingaʻi foki eni ia. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e Sāpate ko e tangata, so faʻiteliha pē tangata ia. ʻIkai fēfē ki ha meʻa te ne fai, ke ne fili ha faʻahinga ʻaho. Manatuʻi, ko e Sāpate, ko e specific time. ʻAho hono fitu. Ko e foʻi taimi ko ia. Pea ko eni pē taha fala ko e fakapalanisi. Ke fakapalanisi eni. ʻOku tatau ai ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua he māmani. Kapau naʻe ʻikai ke pehē ha Sāpate ia. Tau ngāue pōpula pē, kau ngāue pōpula, ngāue pōpula pē, kau pōpula, ngāue pōpula mo e fanga monumanu. Ko eni, ko e ʻaho ko eni, tatau kotoa ai tangata kotoa pē. Lēvolo tatau pē tangata kotoa pē, ʻo aʻu ai ki he pōpula mo e hāfua, ʻi he ʻafio mai ʻOtua, he naʻe ngaohi kia koe pea mo au. Ko e hā leva meʻa ke meʻafua ke tau sio ʻaki he Sāpate? ʻA ia leva ko e meʻa fakalaumālie, ko e hanga fēnei kau Fālesi ia, ko e toli ʻakau foki ko e kau ākonga. Manatuʻi naʻe tānaki atu ʻenautolu ia he kau Siu ia, Fālesi ia pea mo e ngaahi lao kehe ki he Sāpate. Fakafuofua pē mamafa e meʻa te ke toʻo lele mo ia he Sāpate ka hoko ha vela. ʻE tapu ke ke lue koe pea mapaki ʻa ha hā. ʻA ia ko e tānaki atu ʻenautolu ia ē. Ka tau fakakaukau ki ʻĪteni, he ko e ʻaho Sāpate, ʻena fuofua ʻahiʻahi ʻo paki e foʻi ʻakau naʻa kai ko ia. Sai pē ia. Mālie. Sai pē ia. Mālie. Ko e foʻi paki, manatuʻi ko e meʻakai naʻa na kai ko e kai pē mei he ʻakau ko eni. Sai pē ʻena paki ʻenau ko ia. ʻA mei ko e ki heni, ʻoku tau fakamamafa foki ʻenautolu ia he, ko e pehē ko e meʻa te nau fai, te nau māʻoniʻoni ai. No. Ko e ʻOtua pē taha ko ia ʻoku ne lava fakamāʻoniʻoniʻi koe pea mo au. ʻIkai ke lava ia, haʻaku feinga ʻaku pākilangi, he ʻikai pē te u lava. Ke u fai, ke u tauhi ē, ke u māʻoniʻoni ai. No way. Ko e ʻOtua pē taha. ʻA ia leva ko e sai pē lao e Sāpate. Ko e anga ko ē ʻenau hanga fakaʻuhingaʻi. Pehē he fatu Saame 19 veesi 7. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku haohaoa. ʻOku ne liliu ʻa e laumālie. Ko e fakaʻilo ʻa Sihova ʻoku tuʻu maʻu, ʻoku ne fakapotoʻi ʻa e vale. ʻA ia leva ko e meʻa fakalaumālie eni, naʻe tau lēsoni tautolu kimuʻa pē eni, ke tau sio ʻaki e mata sioʻata ʻo Sīsū. ʻA ia ko e taimi ko eni ko ē ke tau sio ai ko ē, ko e hā e founga totonu ke tau sio ʻaki e tauhi Sāpate. Ko e founga totonu, tau sio ʻaki e mata sioʻata ʻo e ʻEiki ko ē ʻo e Sāpate. Sai pē Sīsū, ko e ʻEiki au ʻo e Sāpate. Ko e ʻEiki au, ka tau ka fai ha leva ʻetau sio ki he Sāpate, tau sio ʻaki hono mata sioʻata. He ko e ʻaho ia hono vā ʻo ia pea mo koe, ko ʻene meʻa fakatupu. Tohi ʻa Luke vahe 13, ko e ʻaho Sāpate foki ko e ʻaho ko e deliverance. Ē? Ko e ʻaho ia hono fakatauʻatāinaʻi ai koe pea mo au. Ko e fefine ko eni naʻe fakatauʻatāinaʻi he ʻaho Sāpate. Nau tukuakiʻi. ʻIkai ko e ʻaho eni ke fai e failele, naʻe lava e faifekau ia kapau ko haʻo monumanu. Te ke hanga fakamoʻui ia he Sāpate. Kae fēfē tangata? Naʻe meimei fakahoko ʻe Sīsū ʻene ngāue fakamoʻui ʻana ia, meimei hoko ia he Sāpate. He naʻe ngaohi e Sāpate, ko e ʻuhinga ki he tangata. Peni, fakaʻosi ʻaki. Naʻe ngaohi e tatā, ke tui ʻe ha tangata pē. Kapau leva ko e Sāpate ko e tāpuaki kia koe pea mo au. Hā meʻa ʻoku ʻikai ke ta tui ai, hā meʻa ʻoku ʻikai ke ta moʻui ʻaki ai, hā meʻa ʻoku ʻikai ke ta tauhi ai. He naʻe ngaohi e kote ko eni, ke tui pē ha taha. Naʻe ngaohi mo e sū ke tui ke ʻoua te lavea ho vaʻe. ʻA ia leva, tatau tofu pē mo e fakakaukau e Sāpate. Naʻe ngaohi e Sāpate ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ki ha tangata pē ʻi māmani. ʻE, ongo tangata, ʻoku fai mai naʻe lōloa e taimi ke tau pakipaki. ʻOku ou foki ʻaki ke fakakaukau ko eni, ʻa e fuʻu fiemaʻu lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke huluhulu he laumālie ʻeku tauhi Sāpate. Ko e meʻa ʻoku tau fakatalanoa ki ai Soni, ko e meʻa moʻoni, ʻa e faifekau Samisoni Lolo. Ke tau sio ʻaki e mata sioʻata ʻo Sīsū. Ko ʻeku tuʻu ko eni, ko ʻeku sio ʻaki e mata sioʻata naʻe hoko ʻaki au. Ko ʻeku maʻu ia and I can't escape it. ʻIkai ke u lava hola mei ai. Ko ʻeku tupu hake mo ʻeku tauhi Sāpate, ko eni pē ʻoku ou sio ʻaki e Sāpate. Sai, heʻikai ke tau ʻalu hifo, go down that path. Ka tau hoko ki he konga fakaʻosi e lēsoni. ʻIo, pea ko e konga eni ia ko e Pelikani ʻEsau. A time for community. Ko e taimi ʻo e fakataha ʻo e kāinga. Ko e Sāpate ia. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga, faifekau Pelikani, ʻo ʻetau fakataha he ʻaho Sāpate. ʻIo, kamata kiʻi talanoa ko eni. Pea ko e sai pē ko e konga fakaʻosi eni ʻaku pau ʻosi ai pē au ia. Ka ko e kiʻi talanoa te u fai pē eni. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻaku ko ē ʻetau lēsoni, mo ʻetau feinga ke fakamamafa he ʻaho Sāpate, ʻikai he foʻi ʻaho. Ka ʻi he tokotaha ko ē naʻa ne haʻana e Sāpate. Pea ʻe tonu leva ʻetau fakafeangai. Ko e hā e meʻa ʻoku ou fai ai, meʻa ʻoku ou fai he ʻaho Sāpate. Am I doing what I am doing because of my profession? Fehuʻi ia ke u tali. Pe ko ʻeku fai e meʻa ʻoku ou fai, ko ʻeku ʻofa ki he tokotaha ko ē haʻana e Sāpate. Fehuʻi pē mo ia ke u tali. Ko ia. Ko ia. He ʻoku ʻosi leipolo he kakai ia e meʻa ʻoku ne maumauʻi e Sāpate, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke ne maumauʻi e Sāpate. ʻI he ngāue ʻoku ou fai he ʻaho Sāpate. Ka ko e mōtivi ʻoku te fai ʻaki e meʻa ko ia, ko hai ʻoku ne fakalāngilangiʻi. Te u tala ki he talanoa ko eni pea hoko atu leva ʻeku tali, ka u ʻosi au ia kae toki hoko atu leva Sakato. ʻOku pehē ni. Ko e ʻaho Sāpate foki ʻoku ʻaho Tokonaki, tau ʻaho Sāpate, ʻaho hono fitu. ʻOsi lei polo he siasi ʻaho fitu, ʻoku maumau Sāpate, ʻa haʻatau ʻalu ki ha kātoanga, tau fakatātā ʻaki ko ha birthday. He te tau ʻalu ki ai ʻo taʻolunga. Pe te tau ʻalu ki ai ʻo e tōʻonga ʻoku ʻikai ke ne fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Sai. Taimi ko ē naʻe lele ai ko ē ʻakapulu. Tau mate maʻa Tonga. ʻAho Tokonaki tatau pē naʻe tau ai mate maʻa Tonga, naʻe fai e kātoanga ʻa ʻOʻua ʻi heni. ʻI Nuʻusila ni. Fakahoa he siasi ʻaho fitu, ʻa ʻeku ʻalu ki he kātoanga ko ē ʻa ʻOʻua, he ʻaho Tokonaki. He ko e kātoanga ē ʻoku hiva kakala, ʻoku kai pola, ʻoku taʻolunga, lakalaka māʻuluʻulu. Naʻa ku ʻalu au ki he kātoanga. Naʻa ku tala pē eni e talanoa ke fakatatau e lēsoni. Mo ʻenau sio ko ē he ʻakapulu, he ʻaho Sāpate. ʻOku fai leva he, pea hanga leva talaange ki he kāinga ʻo e fakakaukau ko eni. Fakakaukau ange ki he taimi naʻa ke sio ʻakapulu ai, mo e taimi ko ē naʻa ku ʻalu ai ki he kātoanga ʻOʻua, pea mou fakahoa. Ko hoku fatongia ko ē he kātoanga ʻOʻua, ko au e tokotaha malanga. Ko au naʻa ku malangaʻi e ʻaho. Ko e kātoanga ia naʻe ʻikai ke fakasāpate. Ka ko hoku fatongia ko ē naʻe fai he ʻaho ko ia, ko hono tala ʻa Sīsū Kalaisi. Mālie. Manatuʻi he tau ako e ʻaho ni, ko Sīsū haʻana e ʻaho Sāpate. Pea naʻe tala mai ʻe Sīsū ia, heʻikai ke hoko e Sāpate ko e mafasia, kapau ʻe muʻomuʻa pē ʻa Sīsū. ʻĒmeni. He meʻa ʻoku ke fai. Sio ki heʻetau ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻi he ʻaho Sāpate. ʻA eni ʻoku ʻomai heʻetau lēsoni, ko ʻeku taki mai ki he Sāpate. Fēfē hoʻo sio ʻakapulu? Pe ko hoʻo ʻakapulu? Manatuʻi ko e fehuʻi ko eni ke tali pē ʻe kita. Heʻikai ke hanga fakatonuhiaʻi ʻeku tali ʻaki e meʻa ko ē ʻoku ou tui ko ē ki ai. He ko koe pē mo Sīsū. ʻOku ke fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū. He taimi ko ē ʻoku kai ai e faʻahi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ke poupou ki ai pea ke, ko hai ʻoku lāngilangi ai? Fanongo pē ki he fakakaukau. Haʻu ko ē ki heʻetau feohi ko ē ʻaho Sāpate mo e ʻaho Tuʻapulelulu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻI he tohi ko ē ʻa Ngāue, ko e ngaahi tohi kotoa mai, tohi Ngāue vahe 13 veesi 14 ki he 45, Ngāue vahe 16 veesi 13 ki he 14, Ngāue 17, 1 ki he 5, Ngāue 18 veesi 4. Kātoa eni. ʻOku ne ʻomai e feohi. Feohi ʻa Sīsū mo e kau ākonga, feohi ʻa Paula mo e ngaahi siasi. Kātoa e ngaahi feohi ko eni, he ʻaho Sāpate. ʻOku hangē ʻoku tala mai he fakakaukau. Ko eni ʻa e lelei taha ke fai ʻi he feohi ʻo e Sāpate, ko hono ʻoatu akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻo e tokotaha haʻana e Sāpate. Mālie. Te u fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai he Sāpate, ko hai ʻoku tau fakalāngilangi? He ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau tauhi Sāpate. Mālie lahi. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Pea ʻoku leva hoʻo tatau mai, he kei toe pē hoʻo mo taki miniti ʻe ua, ʻe fakaʻosi. Pea hā faifekau, te tau foki ā mo e kāingalotu ʻo feohi ʻi ʻapisiasi pe te tau feohi ʻinitaneti hoʻi pe te tau hokohoko atu ko eni. Mate au he feohi. Faifekau Samisoni Lolo, fakamolemole. Vahevahe mai angē ʻa e ngaahi founga ʻoku malava ai ke hoko ʻa e Sāpate ko e tāpuaki kiate kitautolu. Pea mo e ngaahi meʻa te tau malava ʻo fai ke fakalata hifo, pea fakalaumālie ʻa e tauhi ʻo e Sāpate. Mālō ʻaupito Peni, ē. ʻOku ou tui ʻe ʻai pē ke tau meʻa fua fakafoʻituitui, ē. Ko e hā ha meʻa te tau lava fai. ʻIo, lahi ʻaupito ia. Ka ʻi he Sāpate ʻiate ia pē, kuo ʻosi fakaʻofoʻofa pē ia, ʻosi māʻoniʻoni pē ia, ʻosi toputapu pē ia, ʻiate ia pē, foʻi taimi naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ou fie hanga pē muʻa ʻo fakamanatu e meʻa, ko e Sāpate foki e ʻaho hono fitu. Ē? Pea ngana taku ʻo pehē, ka ʻoku ou fie mai fekau he ko e felāveʻi ko e Sāpate pea mo e education pea mo e ako eni, ke tau ʻilo. Ko e Sāpate naʻe fakatuʻu ia ʻe he ʻOtua talu pē mei he kamataʻanga. Naʻa ne tāpuaki, pea ne hanga ʻo fakamavaheʻi, ko e fakamāʻoniʻoniʻi ia, pea ne mālōlō ai. Naʻa ne ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e Sāpate ki he tangata. Manatuʻi ange naʻe ngaohi foki ʻa e tangata pea mo e fanga monumanu he ʻaho hono ono. Ka ne ʻikai ha Sāpate, ʻOku tau moʻui pē tautolu he lēvolo tatau pē pea mo e fanga monumanu hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻikai pē ke mahino pea mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Why? ʻOku tau hanga, te tau hanga ʻo tauhi e Sāpate pē. Ka ne ʻikai ha Sāpate. ʻA ia ko ē naʻa ne hanga ʻo fakafonu ʻaki ia. Ko ʻene fie feohi mai pea mo koe pea mo au pea mo e relationship. Feohi ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ʻuluaki ʻaho pē naʻa na feohi ai, ʻaho Sāpate. ʻA ia ʻi heʻetau feohi mo e kakai ʻa e ʻOtua. Feohi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻiate kinautolu, toe feohi pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa pē ne lava ai. Kapau te ke lava kita ʻa e Sāpate, isolate kita, ʻalu pē kita nofonofo fale pē ʻo te te ahu kita ki tuʻa, toe fai ha meʻa naʻa te maumau ha meʻa. ʻIkai, he ʻikai te ke toe hoko ko e tāpuaki. He ʻoku fiemaʻu foki ʻe he ʻulu ʻetau lēsoni ke tau moʻui ʻaki, ke tau aʻusia. Te tau malanga pē ʻo aʻusia e tāpuaki ʻo e Sāpate, kapau te tau moʻui ʻaki, kapau te tau ʻahiʻahi. He ʻikai ke lava heʻetau hanga ʻo fakamavaheʻi kitautolu. ʻA ia ʻe lava heʻetau feohi. He ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ui mai ko ē, ʻEkisoto 20 veesi 8 ki he 11. Manatu ki he ʻaho Sāpate, tauhi ke māʻoniʻoni. Pea ʻikai ʻa koe mo fale mo hā, mo e aʻu ki he monumanu ē. He naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻe ono. ʻA ia leva ko e Sāpate pē ʻoku ne ʻomai e foʻi ʻuhinga pē tefito ʻe taha. Ko e hā e meʻa ʻoku ou lotu ai ki he ʻOtua. He ko e fakatupu ia. Toe ʻatu foki e loloto e Sāpate ia ki heʻene konga ko eni ko e felāveʻi pea mo e konga fakaʻosi, ko e fakaʻilonga eni ʻa e ʻOtua, ko e sila ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻasi ai e meʻa ʻe tolu pē ko eni, ko hai, pea ko e palesiteni ʻo hai, ko hono telitoli, pea mo ʻene feituʻu ko ia. Ko e hai hono hingoa, huafa ko Sihova ko e ʻOtua. Hono telitoli, langi mo māmani. ʻA ia ʻoku ne pule ki ai. Ē? ʻA ia leva, ne hanga leva mai fakakaukau ko eni. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo toe tala eni Mātiu 24 veesi 20. Sio ki he Sāpate ne hokohoko mai. Ke mou lotu, ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou feholaki ko ē he fakaʻauha ko ē ʻo Selusalema, ke hoko ʻi he faʻahitaʻu momoko, pe hoko ʻi he ʻaho Sāpate. Ke ʻamanaki pē ʻOtua ki he Sāpate, hili ʻene pekia, ʻe kei tauhi pē. He kapau ʻe hoko he Sāpate, te nau kei fai ʻenau fakatahaʻanga. Ko e ʻulungaanga maheni ʻo Sīsū, ʻalu ki he falelotu he Sāpate. ʻUlungaanga maheni ʻo Paula, meʻa tatau pē, ʻalu ki he lotu he Sāpate. Pea nau ʻalu ko e feohi mo e kakai. Pea ʻamanaki pē ʻOtua ia, ʻe kei hokohoko atu ai pē. Hili ko ē pekia Sīsū ia, hanga pē he kau ākonga ʻo tauhi pē Sāpate. Sai, tohi ko ē ʻAisea 66 veesi 23, 22 mo e 23. Ko kinautolu ko ē ʻe fakahaofi ʻe he ʻOtua, kakai ko ia ʻi he langi, ʻe hokohoko atu ai pē pea mo ʻenau tauhi e Sāpate. Sai, ʻe anga fēfē, ke ʻikai ke u aʻusia, toki aʻusia hēvani, te u aʻusia pē tauhi Sāpate pea mo hono tāpuaki ʻi māmani. Pea ke lata, pea ke ifo, he ʻikai ke u lava fai ha meʻa pē eni. Ko e ola, pe ko e nunuʻa ia, ko e fua ia laumālie. Ko e Sāpate, ko ʻete tauhi mo ʻene tokangaʻi kina, ko e fua ia, ko e laumālie ʻiate au. Pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, fai ngaahi fekau. Tatau pē Sāpate, fatongia, tatau pē Sāpate pea mo e fakapapau ki he tamai mo e faʻē, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono fefine. Nau sai pē kinautolu ia. Taimi pē ko ē ʻoku aʻu ai ki he Sāpate, pea ʻoku toki faʻiteliha e tangata ia ki ai. Mole ke mamaʻo. Ka ko hono uho pē ʻona eni. ʻI he fua laumālie, ʻe hoko e Sāpate ke u aʻusia hono tāpuaki, he te u moʻui ʻaki. ʻOku ʻikai ke hangē ko ʻIsileli, talaange ʻe he ʻOtua, ko e ʻaukai ʻoku ou fiemaʻu, ko e ʻofa ki he masiva. Tatau tofu pē pea mo e Sāpate, ko e ʻaho ke u feohi ai, taha kotoa pē, pea u feohi ai pea mo hoku fakatupu, pea mo e ʻOtua. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou fie tānaki atu ai heni, kae lava ke ifo, mo mahuʻinga mālie e Sāpate. Naʻe ohi ake pē tautolu he meʻa tatau naʻe lava ke faifekau pē. ʻOku toki aʻusia pē e tauhi Sāpate ʻiate au he ʻahiʻahi. ʻOku tupu hake tamai mo e faʻē, sio heʻena tauhi Sāpate, kehe ʻaupito ia. Kiate au, kehe ʻaupito ia, ki heʻeku aʻusia fakafoʻituitui pē. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia Peni, mālō. Mālō ʻaupito ongo faifekau. ʻA e ako lelei mai ʻetau lēsoni. Fakamāʻopoʻopo atu pē, pea toe fakafoki atu kiate kimoua kimuʻa ke fai ʻetau lotu tuku. Sāpate ko e taimi ʻo e ofoofo. Ko e taimi ʻo e manatu. Ko e taimi ʻo e ʻai e meʻa ʻoku muʻomuʻa ke muʻomuʻa. Ko e taimi ke kumi ke fakapalanisi. Ko e taimi ke fakataha ʻa e kāinga. Tuku atu pē kiate kimoua, ke mo ʻai mai ha mo fakamāʻopoʻopo, ha mo kiʻi tānaki fakaʻosi, kimuʻa, pea toki fai mai ʻetau lotu tuku, ʻe faifekau Pelikani. Mālō ʻaupito, pea fakamālō ki he tau kaunga ki he akoʻi ʻetau lēsoni pongipongi. Ko e fakamāʻopoʻopo pē, ʻoku hanga ʻe heʻeku tauhi Sāpate ʻo fakahā ko hai ʻoku ou ʻofa ki ai. ʻOku fālute ʻe he fekau ʻa e ʻofa. Pea ʻe eʻa ʻeku ʻofa ki he ʻOtua ʻi he tauhi ko ē ʻa e Sāpate ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai fakatatau mo hoku mata sioʻata, fakatatau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fakaeʻa ai ko hai ʻoku mahuʻinga taha ki heʻeku moʻui. Pea ko ʻeku lotu ia, ʻe ongo tokoua, ʻe hoko ʻeku fakafeangai ki heʻeku fānau, ki hoku mali, ki hoku kāingalotu, ʻi he fakafeangai ʻoku ou fai he Sāpate, ke ne fakaeʻa atu ʻoku fika ʻuluaki ʻa Kalaisi ʻi heʻeku moʻui. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Peni. ʻOku ou fie lave pē au ia he konga fakaʻosi ko eni ko ē ʻo e veesi lauloto. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate ko e ʻuhinga ko e tangata. Pea ko e foha e tangata ko e ʻeiki e Sāpate. Ko e pole ia kiate au ia, ko hai ʻoku ʻeiki heʻeku moʻui. Ko e tokotaha ko ē ʻeiki heʻeku moʻui, pea ʻoku ʻotomētiki pē ʻa ʻeku talangofua ʻaku ia, houngaʻia, pea te u tauhi au ia aʻusia e tāpuaki ko ia. Te u ofoofo, mo e ngaahi aʻusia, te u ʻai e meʻa ke muʻomuʻa, ke muʻomuʻa, pea te u toe lava vahevahe atu ʻa e moʻoni ko eni heʻeku aʻusia ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku kau ai pea mo hono Sāpate, ko e tāpuaki. Ko hai ʻoku ʻeiki heʻeku moʻui. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻikai ke u loto ke tukuange e faingamālie ko eni, ko e kaveinga Sāpate, ko e kaveinga ʻoku lahi. ʻO kapau ʻoku ke fie ako, pe te fie ʻilo lahi ange ki he kaveinga ko eni, tuku mai pē ha pōpoaki he inbox pē he Facebook ko eni ʻoku fakamafola atu ai ko eni, kae fetuʻutaki atu e taha e ongo faifekau kiate koe. Mālō, ko ʻetau lava ai ki he ako lēsoni ko eni, Faifekau Pelikani, fakamolemole, kae fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni ʻaki ha lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ke langilangi pē ʻAfiona he fakafeangai ʻoku mau fai. Pea mole ke mamaʻo naʻa teʻeki ai ha moʻoni fakatokāteline ʻo ha siasi, ka ko e moʻoni fakaʻotua, pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Fakaeʻa ʻe koe hoʻo moʻoni, hoʻo maama, he fakafōtunga ʻoku mau fai, pea ke langilangi ai pē ʻAfiona. Fakatotoka ia ki he loto ʻetau fanongo, pea ke mau ʻunu mai ke mau vāofi pea mo koe, he pilikimi ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Pea mau lotu mo ʻemau hū, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e lava ia e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho Sāpate. ʻOku ou fakamālō ki he ongo faifekau, kae ʻumaʻā e toketā, hono ʻomai mahino. Pea mo fakamatalaʻi ʻa e lēsoni ʻa e fekauʻaki ko ē ʻo e Sāpate, pea mo e ako fakakalisitiane. ʻOku ou tui ʻoku tau ʻinasi he tāpuaki ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, pea ko ia ai ʻoku ou fakamālō ai kiate kinautolu ʻi he teuteu lelei ʻo ʻetau lēsoni ki hono ʻomai ʻi he ngaahi Sāpate kotoa pē. Pea pehē foki e fakamālō ki he fānau ko eni Taione, pea mo e tuʻu mai he taimi pehē ni ki hono poupouʻi ʻo e polokalama, tautefito ki he ngaahi hiva kuo nau hanga ʻo teuteu pea mo ako, ke fai ʻaki hono tanumaki ʻo kitautolu. ʻOku ou kole pē mo ke u fakamalumalu pē he tala fakatapu, tā pea mo ko e faingamālie ko eni, ke u talitali lelei kimoutolu kāingalotu, pea pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope ki he houa malanga ʻo e Siasi ʻAhofitu Ngalutuku ʻi Palataisi ʻi he pongipongi ko eni. Talitali lelei kimoutolu pea mo e fakatauange ʻoku tokamālie pē ngaahi meʻa kotoa pē mei ʻapi na, ʻi he tafaʻaki kotoa pē ʻo e moʻui, neongo e fuʻu taimi faingataʻa ko eni, tau monūʻia foki ʻi Nuʻusila ni, ʻoku tau kiʻi tauʻatāina ange, fakahoa ia pea mo e ngaahi puleʻanga kehe, tautefito ki he toʻu mahaki ko eni. Ka ʻi heʻene pehē leva, tuku pē muʻa ke u lavelave atu ʻi ha fakakaukau kuo teuteuʻi ʻi he houa ko eni, ʻi ha ngaahi taimi fakafiefia, kuo toe pē ha kiʻi ngaahi ʻaho siʻi, pea tau hokosia ʻa e Kilisimasi. ʻOku ou tui ʻe ʻaonga ʻaupito, ʻaupito ia, ʻi heʻetau fononga ʻoku fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Ko ia ai heʻene pehē ʻoku ou kole pē muʻa ki he kau hiva, fakamolemole ʻomai pē haʻatau kiʻi foʻi hiva ʻe taha. Pea ka hili pē ko ia, te u fakahoko leva haʻatau lotu, pea tau toki hokohoko atu ai pē ai. Mālō. Hifo hono ʻAlo ke fakakakato hono finangalo. Feilaulau ne fai maʻau pea mo au, ʻoku ʻikai hano fakatatau. Neongo e lahi siʻene mamahi, kei ʻofa pē hoku ʻEiki. Ka hā mai kia au ʻa e hala ke u fou ai, kuo taimi ke tokoni ki ai. Tukupā ke u fai ʻa ʻene fekau, ke ui mai ke ngāue maʻana. Kuo ke ʻiloʻi ko ʻene foaki ʻoku ʻikai lava ke fakatataua. Ko ʻene pekia ka tau hao ai. Tautau e ʻOtua, fusi ʻa e fuka, ke fakahā kuo ikuna. ʻIkai ha holomui he kuo ne ikuʻi, Sīsū eni ʻoku ne kei ofi. Lahi laumālie, kumo ʻe Sētane, fakaʻamu ha tokoni. Ko ʻetau moʻui heʻene kelesi, kuo taimi ke ngāue ʻEiki. Tukupā ke u fai ʻa ʻene ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie he pongipongi Sāpate ko eni. Ko e ʻaho naʻe ngaohi ia ʻe he ʻAfiona pea mo e faʻahinga ʻo e tangata, koeʻuhi ke mālōlō ai, pea ke ne aʻusia ʻa e ngāue fakaʻofoʻofa kuo kakato naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua ki he māmani ko eni, koeʻuhi ko ʻene fiemaʻu. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi hono fakatupu ʻo e māmani ko eni, ka ke aʻusia ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi kuo kakato pea maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku mau fetouliliuaki ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke mau ofo ʻi he kei ʻofeina kimautolu ʻe he ʻAfiona, pea mau maʻu faingamālie ai he pongipongi ni ke mau kei fanongoa ho leʻo fakafounga ʻi hoʻo folofola. Ko ia ʻoku mau fakamālō mo kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ka ʻoku mau hapai atu ʻemau moʻui he pongipongi ni. Tuku pē muʻa ke kei fai homau fakatonutonu he ko hoʻo fānau ʻa kimautolu. Tuku pē muʻa ke fai homau valokia. Ko e ʻaho ʻo e valoki, ʻaho ia ʻo e fakafiefia ki he moʻui ʻa e tangata. Tāpuekina ho siasi kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku meʻa mai he ngaluope. Tokoni ʻa kimautolu ke fakaava homau loto ʻia Kalaisi Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kiʻi fuofuoloa mai ʻeku talanoa ʻi he tohi ko ē ʻa Sēmisi. Pea ʻi he pongipongi ni te u talanoa ai pē ʻi he tohi ko eni ʻa Sēmisi. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻá u lave ki ai kimuʻa, ko e tohi foki ʻa Sēmisi ia, ʻoku ʻikai ke tō e fakamamafa ia ʻi he ongoongolelei, pe ko e moʻui ko ē ʻa Kalaisi, ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Pea ʻoku ʻikai ke tō e fakamamafa ia ʻa e ʻaposetolo ʻi he meʻa ko ē ʻoku taukaveʻi, ʻoku lave mamafa ki ai e ʻaposetolo ko Paula, ʻo e fakatonuhia kitautolu ʻi he tui. Ka ʻoku tō e fakamamafa ia ʻa e ʻaposetolo ko eni ʻa Sēmisi ʻi he tōʻonga moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane. Tōʻonga moʻui ko ē ʻa e kakai kuo nau tali ʻa Kalaisi he fonongaʻanga ko eni. Pea ʻuhi ko ʻene pehē ʻoku tō ai e fakamamafa ko eni ʻa e ʻaposetolo. Ne u lave he kamata ʻi he veesi ko ē ko e hono 2 ki he 4, he polokalama kimuʻa atu. Talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi, kāinga, mou fiefia he faingataʻa, he te mou ʻilo ai ʻoku fakatupu kātaki hono fakamatuʻotuʻa ʻa hoʻomou tui. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa pe ko ha faingataʻa ʻoku ʻikai fuʻu mahuʻinga pe ʻikai ke mahino kiate kita, pea talamai leva ʻe he ʻaposetolo, mou kole ki he ʻOtua ke ne foaki mai ʻa e poto. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ai foki he ʻoku ʻikai ke fakamatala ʻe he ʻaposetolo ia ke tau kole ki he faifekau, pe ko e kole ki he ʻeletā, pe ko e kole ki hotau kaungāʻapi, meʻa lelei pē ia. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ke tau kole ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu mai ai. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua. Talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo he ko e ʻOtua ia ʻoku manavaʻofa ia. ʻIkai ke ngata ai, talamai kiate kitautolu ko e ʻOtua ia ʻoku ne foaki tauʻatāina. ʻE malava pē foki ke u foaki ange ha poto fakafounga he folofola, kae foaki pē kiate kinautolu ʻoku ou saiʻia ai. Ko e ʻOtua, talamai ʻe Sēmisi, kole ki he ʻOtua. He ʻoku ne foaki tauʻatāina, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tokotaha ko ia. Talamai leva ʻe he ʻaposetolo ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻuluaki valokiʻi ia pea ne toki foaki. ʻOku ne foaki atu ʻo fakatatau ki hoʻo fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ngata pē he tafaʻaki ko ē ka ʻoku toe talamai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e lao ʻo e kole. Kuo pau ke te kole ʻi he tui, ʻo ʻikai ʻi he veiveiua. Sai, ko e lele mai ia ʻo ʻeku talatalanoa ʻia Sēmisi, veesi ʻuluaki ʻo lele ai ki he veesi 12, ʻi he pongipongi ni leva, te u talanoa ki he veesi 13 ʻo lele ai ki he veesi 18. Muʻa ke tau hoko atu, muʻa ke tau toe kole ʻa e tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau lotu. ʻEiki lelei, mau hanga atu he pongipongi ni, Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoʻo folofola ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e ngutu te ne fakalea ʻoku fakalielia ki he ʻAfiona. Tokoni ʻa kimautolu ke fakaava homau loto kae ala mai e folofola, ne tokoniʻi kimautolu ʻEiki. Pea ke ne tatala e pulonga ʻo e angahala heʻemau moʻui ka mau sio atu ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e veesi 13 ki he 18, ʻOku kiʻi hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo kiʻi fakafoki kitautolu ki he veesi ko ē hono 2 ki he 5, ʻo fai ʻene fakatokangaʻi ki he taumuʻa ko ē e faingataʻa. Talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo he veesi 2 ki he veesi 5, ko e taumuʻa ko ē e ʻahiʻahi pe ko e faingataʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia, ke fakahaohaoaʻi, pe ko hono foʻi lea ko ē ʻe taha, ke fakamatuʻotuʻa ʻetau tui. Ka ʻo kapau leva ʻoku te tō ai ki he angahala, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa e ʻOtua ʻi ai. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa e ʻOtua ki heʻete tō ki he angahala ʻi he faingataʻa naʻe fakataumuʻa ia ke ne fakahaohaoaʻi ʻetau tui. Ko e fehuʻi eni te u talanoa ki ai he pongipongi ni. ʻOku anga fēfē ʻa e hoko ʻa e ngaahi ʻahiʻahi, ʻa ē naʻe fakataumuʻa ke fakamatuʻotuʻa ai ʻetau tui, kae hoko ia ke tau fai angahala ai? Hangē ko eni te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā. Ko Sela foki naʻe paʻa e mali ʻo ʻEpalahame ia. Pea naʻe fakataumuʻa ʻa ʻene paʻa ke fakahaohaoaʻi pea mo fakatupulaki ai ʻa e tui ʻa ʻEpalahame pea mo Sela. Ka ko hono maumau, koeʻuhi he naʻe tono ai ʻa ʻEpalahame. Pea ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai e veesi 13, 13 ʻo lele ai ki he veesi 17. Ka ʻe tō ʻeku fakamamafa he pongipongi ni, he veesi 14 pē pea mo e veesi 15. Tuku ke u lau vave atu pē, pea ʻoku fakalea. Ko ʻetau ngaahi holi, pe ʻoku ne ʻahiʻahiʻi ai kitautolu, ʻoku fakataueleʻi ai hotau loto, pea hoko ai pē mo ʻetau fihia. Veesi 15. Ko ʻetau ngaahi holi kovi pē ʻoku tau fai angahala ai, pea ka kakato leva ʻa e ngāue ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui, pea tau mate ai. Sai, kiʻi fakatokangaʻi e foʻi lea ko e holi. Ko e holi ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi. Naʻe fakatupu ia ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei, ke tau holi ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei. Kapau te ke lau ʻa e tohi ko ena ʻa Luke vahe 22, talamai naʻe holi ʻa Kalaisi ke nau kau fakataha mo ʻene kau ākonga he kātoanga ko e Pāsova, pea kapau te ke ʻalu ki he tohi ko ē ʻa Tesalonaika, talamai kiate kitautolu naʻe holi ʻa Paula ke ʻalu ki Tesalonaika. Ka ʻoku anga fēfē ʻa hono liliu ʻo e holi ki he meʻa ʻoku lelei, ʻe tō ai ki he kovi? Kimuʻa ke u lave ki he fehuʻi ko eni ne u talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa he konga ko eni veesi 15 ʻoku ou loto ke u kiʻi lave ki ai. Tuku ke u hanga ʻo lau atu. Ko ʻetau ngaahi holi kovi pē ʻoku tau fai angahala ai. Fanongo ki he lave ʻa e ʻaposetolo. Ko ʻetau ngaahi holi kovi ʻoku tau fai angahala ai. Ko hono fakalea ko ē ke mahino ʻe he ʻaposetolo, ʻoku hanga ʻe he holi kovi ʻo fanauʻi e angahala. ʻOku hanga ʻe he holi kovi ʻo fanauʻi e meʻa ko e angahala. Ko e fehuʻi eni. Kapau ʻoku hanga ʻe he holi kovi ʻo fanauʻi e angahala, ko e hā leva e meʻa ʻoku ne fanauʻi ʻa e holi kovi? ʻI ai e ongo meʻa lalahi ʻe ua te u talanoa ki ai he pongipongi ni. ʻUluaki, ʻoku tupu mei he hā ʻa e holi kovi? Kapau ʻoku fanauʻi ʻe he holi kovi ʻa e angahala. Ko hono ua, ʻoku malava fēfē ʻa e hoko ʻa e holi ko ē ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei, ke tau iku ai ki he angahala? Tuku ke u lave atu ki he meʻa ʻuluaki, ʻi he ngaahi veesi pē ko eni. ʻOku tupu mei he hā e holi kovi, kapau ʻoku fanauʻi ʻe he holi kovi ʻa e angahala? Haʻu ki he tohi ko ena ʻa Loma, pea mo e vahe 6 pea mo e veesi hono 12, ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia ke ʻoua naʻa tuku ke pule ʻa e angahala, fanongo fakalelei. Ko ia ke ʻoua naʻa tuku ke pule ʻa e angahala ʻi hoʻomou sino matengofua, ke mou talangofua ki ai ʻi hono ngaahi holi. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi fakalelei eni, hangehangē ʻoku kiʻi fepaki e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula pea mo e ʻaposetolo ko Sēmisi. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻia Loma vahe 6 veesi 12 ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi holi ia ʻa e angahala. Talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi ia, ko e holi kovi ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakatupu e angahala. Holi kovi ʻoku ne fakatupu e angahala he sio ʻa Sēmisi. Ko e angahala ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakatupu e holi kovi he sio ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Tuku muʻa ke u ʻoatu ha ngaahi veesi mei he ʻaposetolo ko Paula, ke ne toe hanga ʻo fakamaama kitautolu. Loma vahe 7 veesi 17, pehē hono fakalea. Pea ko eni, ʻOku ʻikai ko au ʻoku kei fai ia, ka ko e angahala ʻoku nofoʻia ʻiate au. Fakatokangaʻi e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo. ʻOku talanoa eni ia ki he angahala ʻoku nofo ʻiate au. Veesi hono 20. Pea kapau ʻoku ʻikai te tau, manatuʻi ko e paaki foʻou eni ʻoku ou talanoa atu ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau fai ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku lelei, pea tā ʻoku ʻikai ke tupu ʻa e kovi ʻoku tau fai meiate kitautolu, ka ʻoku tupu ia mei he angahala ʻoku nofoʻia ʻi hotau kakano. Veesi hono 23. Ka ʻoku fakahā kiate au ha lao kehe, ʻoku nofo ia ʻi hoku ngaahi kupu, ʻo fepaki mo e lao ʻa e ʻOtua ʻi hoku loto. Mo taki pōpula au ki he lao angahalaʻia ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu. Sai. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, ko e veesi 17 ʻo lele hake ki he veesi 23, ʻoku talanoa e ʻaposetolo ia ki he lao. ʻOku talanoa ia ki he lao. Kapau te ke faingamālie pea ke kātaki ʻo vakai hifo ki he Tohi Tapu fakapālangi. ʻOku ngaahi liliu ko ē Tohi Tapu fakapālangi ʻoku ne ngāueʻaki nautolu e ngaahi foʻi lea kehekehe ʻe tolu. ʻI ai e ngaahi paaki ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa ko e lao. ʻI ai e ngaahi paaki ʻoku nau ngāueʻaki nautolu e foʻi lea ko e principle. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi paaki ʻoku nau ngāueʻaki nautolu ia e foʻi lea ko e power, pe ko e mālohi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou tō ki ai, he ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻo e angahala ʻiate au. Sai, hangē ko e meʻa ʻoku ou, hangehangē ʻoku kiʻi fepaki e talanoa ʻa Sēmisi pea mo e talanoa ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi, ʻoku fakatupu he holi kovi ʻa e angahala. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ʻoku fakatupu ʻe he angahala e holi kovi. Talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he mālohi ʻoku ʻiate kitautolu. Sai, ka ʻoku talanoa ʻa Sēmisi ia ki he hā? Te u foki mai pē ki he veesi 15, kau toe lau atu. Veesi 15, Sēmisi vahe 1. Ko ʻetau ngaahi holi kovi pē ʻoku tau fai angahala ai, pea ka kakato. ʻI ai e fatongia e lea foʻi, ko e lea ko e kakato. ʻOku liliu mai ia mei he foʻi lea ʻoku toe ʻuhinga performance, ngāue. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sēmisi mo e ʻaposetolo ko Paula. Talanoa Paula ia ki he driving force ko ia ʻiate kitautolu. Mālohi ʻo e angahala ʻoku ne hanga ʻo puleʻi kitautolu. Talanoa ʻaposetolo ko Sēmisi ki he angahala, ki he ngāue ia. Tuku muʻa ke u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni, ē? Koeʻuhi ke mahino ʻoku kauhala tatau ʻa e ongo ʻaposetolo. Pulelulu ko e uike ni, ne u sio fai niusi, naʻe ʻi ai e finemotuʻa taʻu 85 ʻi Nalesoni. Mahalo ko ʻene kolosi, mahalo he kolosiʻanga ko ē ʻo e hala. Pea lele atu pē meʻalele ia ʻo tau he fineʻeiki ʻo mate ai. Ko e fakatotolo ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau polisi, talamai kiate kitautolu ne ʻilo ai ko e tokotaha ko eni naʻa ne fakaʻuli naʻe konā ia. Sai. Konā e fakaʻuli ʻi he kā tui ʻa e fefine ko eni. Ko e kā ʻiate ia pē ʻoku sai pē ia. Ka ko e foʻi driving force ko ē naʻe ʻi he meʻa fakaʻuli, naʻe angahala ia. He naʻe konā ia. Hanga leva he foʻi driving force ko ia, ʻa ē naʻe fakaʻuli ʻi he kā, ʻo fai e foʻi maumau lao pe ko e angahala ko e tāmate. Pea ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula pea mo Sēmisi. Ko e angahala ko e foʻi driving force ia ʻa e faʻahinga tangata. Sai, ko ʻene hū ko ē e angahala ki he sino ʻo e tangata, ne hoko leva ia ʻo ne hanga ia ʻo drive kitautolu ki he fai angahala. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē, ʻoku hoko leva e foʻi ngāue ko e angahala. ʻOku kiʻi fie taki mai fakakaukau ki he ʻuhinga ki he meʻa ko eni. Ka ko e hū mei fē ia ʻa e foʻi mālohi ko eni ko e angahala, he fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Te u kiʻi toʻo vave pē, ne u lave ki he meʻa ko eni kimuʻa. Ka tuku muʻa ke u kiʻi toʻo vave. Haʻu atu ki Sēnesi vahe 2 veesi 7. Pea ʻoku fakalea: Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua e tangata mei he efu ʻo e kelekele. Pea ne mānava ki hono avaʻi ihu ʻi he mānava ʻo e moʻui. Pea hoko ʻa e tangata ko e laumālie moʻui. Sai, foʻi lea ko e mānava ʻo e moʻui, singular pē he faka-Tonga. Foʻi lea ko e mānava ʻo e moʻui, pe ko e breath of life ʻi he fakapālangi, ʻoku kei taha pē, singular pē. Ko ʻene haʻu ko ē ki he lea ko eni ko ē naʻe liliu mei he Fuakava Motuʻa, te ke hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi ko e moʻui ia ʻoku tokolahi ia. ʻA ia ʻe pehē leva e foʻi fakalea ia. Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne mānava ki hono ava ihu ʻa e mānava ʻo e ngaahi moʻui. Kauhala tatau ʻa Sēnesi mo e meʻa ko ē naʻe tohi ko ē ʻe Luke. Tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 17 veesi 20, talamai ʻe tohi ʻe Luke. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu mei he tangata pē taha ʻa e faʻahinga kotoa pē mo e matakali kotoa pē he funga ʻo e māmani. Ko e hanga ʻo fakahoa ko ē fakamatala ko ē ʻa Luke ʻia Ngāue, pea mo e fakamatala ko ē ʻa e kau tangata ko ē tuputupu mālie ʻo nau kehekehe kinautolu. Ka ko e meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu he folofola. Ngaohi ʻe he ʻOtua e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa ʻĀtama, pea ne ʻoange ki ai e ngaahi mānava kotoa pē. Mānava kotoa pē faʻahinga ʻo e tangata. Kau ai e mānava ʻa ʻIvi, kau ai e mānava ʻa ʻene fānau, kau ai hoʻo mānava mo ʻeku mānava, naʻe ʻia ʻĀtama he ʻaho naʻe fakatupu ai. Ka ko e ka foʻi fakakaukau ia ʻoku foʻou ki he Tohi Tapu. Fakakaukau pē ʻo motuʻa. Vate ʻalu ki he tohi ʻa Sēnesi, vahe 25 veesi 23, ʻoku talanoa ai folofola ʻa e ʻOtua kia Lepeka, ʻoku ʻi ho manava, pea ʻikai ke talaange ʻe he ʻOtua ʻoku ʻi ho manava e ongo māhanga. Ka naʻe talaange ʻoku ʻi ho manava ʻau, ʻa e ongo puleʻanga ʻe ua, ongo kakai kehekehe ua. Ko e fakakaukau tatau pē. Ko e taimi ko ē naʻe hū mai ai e angahala. Tali ai ʻe ʻĀtama e angahala. Naʻe uesia kotoa ʻa e ngaahi mānava naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama. Pea ko hono meʻa, pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku talanoa ai e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 5. Toki lau ko ē veesi 12 lelei ki heʻene tau ki he veesi 21. Fakakaukau ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo. Pea ʻoku tau sio leva ki ai ʻe kāinga. Tā ko hotau natula angahala, tā ko e mālohi ko ē ʻo e angahala. Naʻe ʻiate kitautolu pē ia. Tuku atu ki he foʻi talanoa fakatātā ko eni, ē. Ko e taimi naʻa ku kei tupu hake ai. ʻOku ou sio ko eni ki he, tupu pē mo ke u lau ngāue pē ha ngaahi lea ʻoku mahino. ʻOku ou sio ko eni ki he pala ko eni ʻa e fuaʻiʻakau. ʻI ai e kiʻi ʻunufe ia ʻoku ʻi loto ai. Pea u fakakaukau foki au ia, ʻoku puna mai e ʻinisēkite ia, ʻo hū ia ki loto ki he foʻi fuaʻiʻakau, ʻo fakatōfua ai, pea ʻosi ka pea toki ʻalu ia kae toki fofo ai foʻi fua ia ko e ʻinisēkite ʻi loto. Ne toki mahino kiate au ia he fakamatala ko eni ʻa e faiako saienisi ʻoku kehe ia. ʻOku puna mai e ʻinisēkite ia he taimi ko ē ʻoku kei matala, teʻeki ke fua ia. Taimi ko ē ʻoku kei matala ai e foʻi fua ko ia. Haʻu leva e ʻinisēkite ia mo e fakakaukau foki ʻene toʻo ia meʻa melie mo e meʻa ʻoku saiʻia ai. Pea fakatōfua leva ia he foʻi matala pē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku toki fakafua ai e foʻi ʻakau ia, kuo ʻosi loto ʻa e kiʻi siemu ia ko eni pe ko e kiʻi ʻunufe ko eni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku toki fofo ai loto, pea toki feinga leva ke hū mai ki tuʻa. Ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu. Ko e natula pea mo e mālohi ko ē angahala, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe toki hū mai tuʻa. Naʻe fanauʻi mai pē kitautolu ia, ʻosi loto pē ia. Hanga leva ʻe he natula mo e mālohi ko ia, ʻo fanauʻi ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ko e holi kovi. Pea mei he holi kovi leva, ki he ngāue ko e angahala. Sai, tau hao ki he fehuʻi fakaʻosi. Ka ʻoku malava fēfē ke hanga ʻe he meʻa ʻoku holi ʻoku lelei ʻo liliu ia ki he holi kovi? Veesi hono 14 mo e 15, ki ai tali ai, ka mei he tohi ʻa Sēmisi vahe ʻuluaki, pea hono fakalea. Ko ʻetau ngaahi holi pē ʻoku ne ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻo fakataueleʻi ai hotau loto. Pea ka hoko ai pea mo ʻetau fihia, veesi 15. Ko ʻetau ngaahi holi kovi pē ʻoku tau fai angahala ai. Pea ka kakato leva ʻa e ngāue ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui, pea tau mate leva. Tuku muʻa ke u ʻoatu ʻa e foʻi fakatātā, ē? ʻA ia naʻa ku kiʻi sio ai ʻi he channel mahalo ʻa Nuʻusila ni, channel 71, ʻoku talanoa fekauʻaki pea mo natula, ʻo geographic, ē? ʻI he tafaʻaki faka-geography, ē? Pea naʻe lave ai ki he faʻahinga hina pe ko e spider, ʻoku lahi ʻaupito nautolu ia ʻi he vaitafe ʻAmasone. Pea ʻoku pehē he fakamatala ko eni, he tokotaha ko eni fai fakamatala, ko e faʻahinga hina ia ko eni ʻoku ʻi ai hono kapakau ia ʻoʻona. Pea ko ʻene fakamatala ʻoku pehē ni, pea naʻa ne hanga pē ʻo huluʻi mai hina ko eni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mafola ai ko ē ʻa e kapakau ko ē ʻo e hina ko eni, ko e lanu fakaʻofoʻofa ʻaupito. Hangē ia ha fuʻu matalaʻiʻakau. Sai, pea ko e taimi ko ē ʻoku puna mai e fanga kiʻi ʻinisēkite, ʻoku nau hanga nautolu ʻo fakatokangaʻi ko ē lanu ko eni, pea nau puna leva nautolu ki ai. ʻI he ʻamanaki foki ʻoku matala pea maʻu mei ai ha lelei te nau fai, te nau maʻu mei ai. Ka ko e taimi ko ē te nau puna atu ai ʻo tuʻu ko ē he fuʻu hina ko eni, fuʻu kapakau ko eni, pea toki tukuange mai leva ʻe he hina ia ʻa e faʻahinga huhuʻa ia ʻoku kona ʻo nau mate ai. Sai, ka ʻoku ʻi ai e lave ʻa e tokotaha ko eni naʻa ne pehē ia. Ka ʻoku ʻi ai pē foki e faʻahinga ongo ia ʻa e ʻinisēkite. Ka ʻoku ʻi ai pē foki e faʻahinga Sio ia ʻa ʻInisekite, ʻoku malava pē ia ke ne hanga ʻo tala ko e fuʻu hina eni. Ka koeʻuhi ko ʻenau holi ko ē ki he lelei ʻe maʻu mei he mataʻiʻakau, nau hū leva nautolu ki ai. Ka ʻikai ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e mateʻanga ia. Te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e lave ko eni ʻa e veesi 16 lelei mo e 17, ʻoku hanga he ʻaposetolo ʻo ngāueʻaki hono fakatupu ko ē ʻo e pēpē ʻi loto he manava ʻo e faʻē, hangē pē ia ko e fakatupu ko ē ʻo e angahala ʻe he holi kovi. Ko e anga foʻi lēsoni lalahi ia ʻe ua ʻoku ou kiʻi fie lave ki ai. ʻUluaki, ko e taimi ko ē ʻoku hū atu ai, ʻoku fiemaʻu kātaki. Taimi ko ē ʻoku holi ai ko ē ko hotau sino ki ha meʻa ʻoku lelei. Ka ʻo kapau ʻoku kei puleʻi ʻe he angahala hotau loto, ʻe hanga leva he foʻi pule ko ia ʻo fulihi ʻa e holi ko ē ʻoku lelei ki he holi ia ʻoku kovi. Pea ko ʻene tali ko ē hotau loto ʻa e foʻi fulihi ko ia, pea ko ʻene kamata ia ʻa e angahala ka ko e ngāue. Te u ʻoatu ha foʻi fakatātā ka kuo tau ofi pē ki he ʻosi, ē? Haʻu pē mo au ki he tohi ko ia ʻa Sione pea mo e vahe 4. Veesi hono 10, pehē hono fakalea. Pea pehē ange ʻe Sīsū, kapau naʻa ke ʻiloʻi e meʻaʻofa ʻoku fie foaki atu ʻe he ʻOtua, pea mo e tokotaha ʻoku ne kole inu atu, kuo ke kole ʻe koe ki ai ha vai ʻoku moʻui, pea te ne ʻoatu ia pea maʻau. Kiʻi hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi lea. Pea pehē ange ʻe Sīsū, kapau naʻa ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa fie foaki atu ʻe he ʻOtua mo ia naʻa ne kole atu. Ko e hā e meʻaʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū? Ko e context ʻo e vahe ko eni ʻoku talanoa ki he vai. Manatuʻi ko e kole vai ena ʻa Kalaisi. Pea talaange ʻe he fefine, ʻe anga fēfē hoʻo kole mai, ko e Siu koe, ko e Senitaile koe, ko e Samēlia au, pea talaange ʻe Sīsū, kapau naʻa ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e vai. Sai, holi ʻa e sino ʻo e tangata ki he vai, ko e holi ʻoku lelei ia. Pea kiʻi hanga ʻo fakatokangaʻi hono ui ʻe he ʻaposetolo ʻa e vai, ʻoku ui ia ko e meʻaʻofa mei he ʻOtua. Sai, kiʻi foki mei ai ki he veesi 17 ko e tohi ko ia ʻa Sēmisi, vahe ʻuluaki pē. Te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻe he tamai Sēmisi, ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē ʻoku foaki ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e vai, ko e meʻa lelei ia ʻoku foaki ʻe he ʻOtua. Ko ʻene fiemaʻu ko ē ʻa e sino, ne fiemaʻu ia ha vai ke ne inu ai. Ka ko e fiemaʻu ko ē ʻa e sino ʻoku kei mālohi ai ko ē ʻa e angahala, ʻa e pule ʻa e angahala, te ne hanga ia ʻo liliu, he ko e ʻoku ʻikai foki ke tali he mālohi ʻa e angahala ʻa e fiemaʻu ʻa e sino ka ko e ʻOtua ai. Fiemaʻu he sino ha vai, ka ʻoku pule ia ʻe he angahala. Sai, koeʻuhi ko ʻene kei pule ʻa e angahala, ʻoku ʻikai leva ke ne tali e foʻi fiemaʻu ko ia, kuo pau leva ke holi kovi e sino ia. Ko ʻene holi kovi ko ē ʻa e sino ka leva meʻa ʻoku hoko. Fiemaʻu leva he sino ia ke lī ha kiʻi meʻi kōtiolo ki ai, ʻalu ki ai pea mo e meʻi suka. Lolotonga ko ia ʻoku tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke sai ki he sino ia. Mou talanoa ki he context e talanoa ko ē ʻa e fakamatala ʻa Sēmisi ko eni fekauʻaki pea mo e angahala. Tohi ʻa Sēmisi pea mo e vahe hono 4 veesi 17, ko e angahala, ʻe te ʻilo ko e meʻa ʻoku totonu ke te fai, ka ʻoku ʻikai ke te fai ia. Tau sio ko hono fakafehoanaki ia ko ē ʻe Sēmisi ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi he fononga ngāue. Ko hono ua leva, mai kiate kitautolu, ko e pēpē, ʻoku fakatapu, ʻoku moʻui ia ʻi loto he manava ʻo e faʻē, ʻi he māhina ʻe 12, ʻi he māhina ʻe 9, naʻe toki hoko mai ki tuʻa. ʻOku pehē pē ʻa e angahala, pe ko e foʻi ngāue ʻoku ui ko e angahala. ʻOku fanauʻi ia ʻi loto. ʻI he taimi ia ko ē ʻoku tali ai ʻe he loto ʻa e fokotuʻu mai ʻa e sino, ʻoku pule kehe ai ia ʻe he angahala. Fehuʻi eni ʻoku ou fie ʻomai he pongipongi ni. ʻE anga fēfē haʻaku hanga ʻo puleʻi ʻeku holi kovi lolotonga ko ia ʻoku kei pule angahala ʻeku moʻui? ʻE anga fēfē haʻaku hanga ʻo puleʻi ʻa e holi pē ia hoku sino ki ha meʻa ʻoku lelei, telia naʻa faifai ʻoku liliu ko ha holi kovi? Te u toki lave ʻa e efiafi faka-Sāpate. Hoko atu ia pea mei he veesi 19 ki he veesi ko ē hono 27. ʻOku talanoa e ʻaposetolo ia ki he fono ʻa e ʻOtua mo ʻene fekau. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mālie ia ai. Ko e veesi hono 25. Talamai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e fono ʻoku ui ko e fono ʻo e fakatauʻatāina. Pea ʻoku malava pē ke tau lava hoko ia atu, ʻoku ʻi ai e fono ʻoku ui ko e fono hono fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he holi kovi. Ko e fehuʻi eni ke tau talanoa ki ai he efiafi. Ko fē fono ko ia? Te u kiʻi ʻai ke kiʻi fihi ange ʻetau fakakaukau. ʻOku ʻi ai foki e fono ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula ʻia Kalētia vahe 5. Ko e fono ʻo e fakapōpula. Ko fē fono ko ia? ʻOku toe ʻi ai foki pea mo e fono ia ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula pē, ʻi he tohi ʻa Loma vahe 7, veesi 10, pehē ʻe Paula, naʻe ʻi ai e fono naʻa ku tauhi, naʻa ku fakakaukau au te u moʻui ai. Ka naʻe iku ia ke ne tāmateʻi au. Ko fē fono ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi? Te ne malava ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he holi ko ia ʻa e kakano ki he holi kovi. Ko e fono tatau pē, pe ko e fono kehekehe ia? Fakafetaʻi kimoutolu he efiafi, taimi 7:30, tau kau fakataha ai ʻi he talanoaʻi ʻa e fakakaukau kuo fokotuʻu mai ʻe he ʻaposetolo ko Sēmisi. Tauange ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻene folofola ʻi he pongipongi ni. Pea tuku muʻa ke tau fakakaukau pea mo tau sio atu ki he anga e fononga ʻa e tangata pea mo e ngāue ʻa e angahala ʻi heʻene moʻui. Ko hono moʻoni ʻoku taʻemalava ʻaupito ʻaupito he tangata ia ke ne malava ke ne fofoaʻi ha meʻa ʻoku lelei ʻiate ia pē. Ka ʻoku leva pē kuo kau mai ki ai ʻa e ʻOtua. Lave pē motuʻa ni ko e ngaahi taimi fakafiefia, ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai ko e ngaahi taimi Kilisimasi. Ka ko ʻeku pehē ko e fiefia kāinga, mahino ko e tamai pea mo e faʻē, ko e ngaahi taimi mālōlō ia pea mei he ngāue. Mahino ko e ngaahi taimi ko ia ʻoku mālōlō mai ʻetau fānau pea mei he ako. Naʻa ko ha taimi ia ke tau nofo ai pea mo ʻetau fānau ʻo feohi, pea tau talatalaifale kiate kinautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAmusia koe pea mo au tamai pea mo e faʻē, kuo ta haʻu ʻo ʻilo e moʻoni, ko ʻetau fānau ʻoku kei pulekehea kinautolu ʻe he holi ʻo e kakano. ʻO nau iku ai ki ha faingataʻa he fonongaʻanga ko eni. Kole ki he kau hiva ke nau ʻomai haʻatau hiva, pea ka hili ko ia pea te u toki fakaʻosi atu. Mālō ʻaupito. Faingataʻa ʻete laka, ka puli ʻa e hala. Neongo e poʻuli, ka te u laka ʻi he tui. Kuo ne talaʻofa, he ʻikai te u tuēnoa. ʻEiki ʻe tataki, Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona he pongipongi ko eni. Naʻa ke hanga ʻo fakatonutonu kimautolu Tamai he fonongaʻanga ko eni. Mau afe ngofua kotoa pē ʻo fakatatau ki he anga homau loto. Ka ʻoku mau fakamālō ʻoku ʻikai ke liʻaki ai kimautolu ʻe he ʻAfiona. Ko e Tamai ʻoku mau hapai atu e moʻui ʻanautolu ʻoku meʻa mai he ope pea pehē ki he siasi. Tuku pē muʻa ke tau kei ngāue fakataha pē pea mo ʻaʻeva fakataha pē pea mo e ʻAfiona. Kae ʻoua leva ke ʻave kimautolu ki he ʻapi nāunauʻia ʻoku ke hanga ʻo teuteu. Fakamolemole mau tōnounou kotoa pē ka ke hanga ʻo tāpuekina kimautolu he ngaahi tāpuaki fakalangi. Lotu ia pea mo e kole he pongipongi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ke u toʻo e faingamālie ko eni, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai he ope, pehē ki he siasi, kei nofoʻi mai ʻetau ngaahi polokalama. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū atu kiate kimoutolu, teuaki ʻo e ngaahi ʻaho fakafiefia ʻoku hanaki mai pea mei muʻa. Tau manatuʻi kotoa pē e folofola naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ka mou ka aʻusia e fonua pea mo hono mohu, ka mou ka aʻusia e fonua pea mo hono ngaahi fiefiaʻanga, ʻoua naʻa ngalo ia. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, ʻa e ʻaonga ki ai pea mo e fāmili pea foki ʻetau ngaahi houa malanga, ʻoatu e ngaluʻea ke tau tokanga ki ai, pea ʻoku ʻikai ke ngata ai pea foki e ngaahi meʻaʻofa, maʻa ʻetau vahehongofulu, fakatuʻaki atu pē ʻi he lao, ʻa ʻetau ngaahi meʻaʻofa pea mo e vahehongofulu. ʻIa, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Kiʻi toki tau māvae, tau ʻoange e faingamālie ko eni ki he kau hiva, maʻa ʻetau foʻi hiva fakaʻosi, pea tau toki māvae ai. ʻOfa atu. Ko au eni ʻEiki, punou ho taloni, kafo hoku loto he moʻui ni. ʻIkai ha taha ʻEiki te ne lava ke tokoni. Ngaohi au ʻEiki. ʻEiki ē, ʻomai ʻa ho Laumālie. Ka ko e taha pē ʻeku kole, ʻEiki ē. Kuo tukulolo ʻEiki, foaki atu au, tatau ai pē ko e hā ʻe hoko mai, fakahā mai kiate au, ko e hā ho finangalo ki hoku loto. ʻEiki ē, ʻomai ʻa ho Laumālie. Ko koe taha pē ʻeku kole. hoku tokoni. ʻOmai au. Naʻa u ʻi ai. Te u kalanga ʻEiki, ko koe ʻa e mālohi, ko e maluʻanga, mo e hūfanga he faingataʻa, pea mo e mamahi, fakamoʻui mo hoku